ke moi whakuro me la pia. Kua mara ai ngai. O mai se le ma fuai ngai aso. Kua o le kua o le foi kuese. Le kua kai kai inga mai whai ngā malanga. Tunga le whai te au e a mai se le saa le whatua. Wako ialo. Isi o pai a ainga i kukele mai kukaurangi nga kangi mai ala ia. Whakulau whai le, pa ia ma le mamalu wa whanga pokopoko. Ia wān wha moe moe, le whionga lau kasi maunga ainga, le e aku le whionga le makua. Isi o kāpa au. Ia mensa whakalo whaku sa mako pōl kupu. Mako ke malu aia, sa mako wala i malo. Le mawe se ase, wō mau mea mai. Ia la whioanga i malo ku mau mu whaku le ngai. Ia lea whioaku le iako. Kapa au, ia mese la kou whawhainelele malai ku mua. Mene ia whiawhi mal wha moe maulunga ainga. Ia e leko kapa la ainga. Ngā whawhikai i lea kua. Leo wako aika ngu, le saa, o le whankua, le whaipe au. Ia le elo kuila mangu, o le viinga i fo i lea kua. Ngai fo ia whiawhi, ia pai aio so mākou pālo, wha maruru, ka maa ngaluenga, whano, ia la whai ngaluenga. Ngai mingu ke kasi pēlua, ia se iau lili wange whai kālo mākou pālo kupu. Ia wāleanga ngu, ma se ia ufi ai la saa. Ia on koi liu aku lel pa ia la whai ngaluenga, la sunga taita. Ia so mākou pālo. Ia, o kuasa whapenei e loe ai ngā whiawhang. Ia, a mea whai le mangua, al koi kua, al koi whiau, ia, ai ma, kila whainga nei a whiawhi, ua al pōm. Ia, makwai sa mako wa ngā whapea, lea whiau le iako, makapau ia mese le whianga nukua, pai o ainga. Nei lea ngā whapea o ngā ua, pērat whala, ngā kauanga sila sila. Kula wale ola. Ia ka yeile mga kula whakun whaolalo to mga kupaulo. O leo la mawali le saa, al whalkua ilonga ainga. Ia e mga ku, ia o lea ka oko akun whaolalo to mga kupaulo. Ia a wase ia ufi ele saa, le whalkua le whaipeau. Ia alo mga kupaulo le maua kulea, pa ia to mga kupaulo kup. Mga marwhekarainga, ili mga kure so, ia, leo kuhimaa. Ko foi ki u ko oi, no wale so male ka ku mai ka ro foi o sa. Ka ku a su mai su no ka fai. Okay, ka ku mai ko era de, ke mai ore. Ke feo vale. Kas, ke foi ko la ro de feo vale ko mai o ainga. Sa u si kai mi ma se malamba yo go o leo de ya. O pa ia de so male ka ku fa moi moi. Pa kai lo fa ro. Iwa na ku a kamaru ma ko mai. Ia sila pai rana mak. Ia ia dis. Ia orang vai kau polu. Ia ada usau kuliah fea eu sila ngai na pakai polu. Ia nessa que eu brai. O ritmo é pior né. É só. Ja, suai ali o gafa. Ja, depois trega na ul for essa. Agora ali gafa ia vai kau polu. Ia sa que eu já vai brai. Agora tem alguma coisa que vai pôr. Pakai fala. Leo cara u pele sa fa kua ma lole le a fo de singolo mala malamba ya foi o langi malangi ya ka se mosele le ngako mare to ngo banga le ka ko ke le pa i langi la o le kua ai le pa ni langi la pa ka ma le kua ai ka se ni mas ka ya ka ko o le langi ya pa ka ya la tunga ko pe ai ka langi pano ya le ngako ya la siga ka talo ai ka sia ai le fai ngā malanga ia au e sa kia yala polanga ka ko ka hui malo ku mau fa ku le ia osi le sa ginga amaka ka ko fa au
ia mai whaarara kere, maana leo. Tai le tua I lau whalau lau. O mato kei loa ki fia marau ona mare ka whaaru, pai o ainga. O lea tunu na whai malanga mai whaftai tele lea tua o leo ma moe ni lei. A leo mato whafsanga ai. Mato saune boli atu. O lau ona tina mare sa mesel mato ngai atu I ngoala. Lea tua e whalau lau I mea mato tanu manuia I le ainga. O le nu, mese o lana kalesia. E osi ai lana langi. E mese ona sauninga mata. O le mato talo mafuta mai alo nganga te wha mawhanwhana mai. A mata me uma nea fiafi le malu le tua. O iu nea fiafi le matanga o ke ma le viinga le mato utai. Ono o swafa Yesu. O ole ma talo tole. Amen. Ole, kolsira fia, rea fia. Ole, lawa I lufa ngā. Ole a monimolio ai sa ka ko ki wa ya mo sa ringa maka ke ola krisi apen mai pa mo mole e no fa sai no mai mo I tiko si ole a anga le ya ma a ke mo ia ko rama mo ia mo la ko ala ya kai
te mea e whātauva'a. Haere nase ai lava le tautai whātama. O ani atu aluma. Mamana ona loto. E ui mana loia te oele atua. O le tautai poto whai alo fina alo. Ai leo sau tau anau. O leo te tangi atu ai. O loto whāna. Loa pate.
I would like to dedicate this song to anyone who has lost somebody close to them, whether it was a family member or a close friend. I feel your pain, I know it's hard, but to all my loved ones who have passed on, I want y'all to know you will forever be in my heart till my dying day. The memories of a lifetime together are more precious than many diamonds or pearls. The times we've had to share together ain't worth having all the money in the world. But now you're gone, but your presence will be a memory forevermore. And that's when I need you. And that's how I know it's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. The family will never forget what a blessing you've been to us on this earth. The time has come to go on your journey, for you to live your life in a better world, in a place where the trials of life will worry you no more. And that's when I realize and try to let go. It's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. Giver. Jason 96. One more when they fucky, I sound more like Jerry. You're long and fucking out, and hopefully loud, my coil swati. The fear, more lonely, I won't be killing if I want more. The pay on the Magangi, I lay, I must say, Lord.
whaile moko e whaile pulai mele whapai o ile kawarunga le au pungsa o mafakianga te moe moe fo lo o langa I love you sister I miss you brother auntie uncle papa mama pele lava o go ilo o langa I find a ka o kako vala vala le mafukanga mafanga se ula leo ki o ile kakanga ai pule la pole yo kakanga Manuela Manuela my mommy your love and the live I live Suele moana sa ile mau sa ile pofa kali kali au fia falongo so yo que todo mundo mama pa
yo lang ay lekumau Ako ke anga ka mafuka yo le whawawau Moe mala e kumamau Moe mikinga whawawau O mai no woki au i ngalo sa fungala au E iai aso wakani e O aso foi wakani au e Yo e lepi e o oe le kalima o leku e O aso marikanga ka fo O aso marikanga ka wamo No foi mamakipe kale kai mio langa wala au moka ko Wanga sora foi au le tangi O koa foi makani walu I foi lai e sami Awe kuma maua I ka nge wa sau le musu Wai ate lang pele ai le ai le wasero Oh iya me Ina futaka Uma tusira Oe lau e oe lau wau O lau kai mange pele lau loko No fie whalongo atu so Suwe le moanga sa ini le vau Sa ini le pofa kali kali au Ka fie whalongo atu so Wakai au ke kangi Ngoko anga sio lo le langi au ke kangi O nga mafukia no la foa I au ke kangi Ko ki koe mafuka I ai le kaimi au ke kangi O wala au yesu o yo le kali Se konge minguke oi kula o bola ole o ke lilo e kaua awu ke nga ule o spend time with family and myself makua awu le lo e kaua ke Ele moanga, sangue le mau, sangue le pofa, kali kali au, ki whalongo atu
song for anybody that lost somebody. Our voice. Lemafutanga imafaufanga Lefa ilani sefulanga Emomoli yetua inayo walofa Isetasi na pele ilofatu Uwafai malangatu Wapeyo se asawa Wamotu siatu Ayatu maupea lofa atua Maleta tango ile atoya efa amua Lema mutanga uwa motu siya inabea Wapeyo se lupe wafa alile atuilea Pengo tolera ono walofa ile umbapia Oforinga ile ngano ilo udomzo iso oseaso Yeah Waluti ay puwaba Ay mapui family Tangi ay le fatu male ele Delo vai tupu pea Moi aso itiri Musa uloto le numbele Mkwato ilele Ai pule mai pea Leta mai numa Oia matefa aso ilea uma Lema mutama uwa motu siya inabea Wapeya selupe wafa alile atuilea Pengo tolera ulo walofa ile umabea Oforinga ile ngalo ilo uloto iso oseaso Yeah This one is dedicated to everybody that lost somebody And thank the Lord for having my family here and all around me For all who need comfort, for those who all mourn Everybody in the world that we love and lost, you know shall be reborn Don't need no cry no more, those days are gone before They'll vanish like shadows waiting in line to open them heaven doors We miss them dearly, heart so sincerely Looking up in the sky one more time, wondering if they can hear me So I say rest in peace to the ones you love And the ones you trust Left in the rush, been through so much Taken by an angel's touch So Lord, this I pray, help us each and every day Lema mutama uwa motu siya inabea Wapeyo selupe wafa amile atuilea Pengo tolera ono walofa ile umbapea Oforinga ile ngano ilo uloto iso
Tanga uwe motu siya inabea Ufunga ilinga loilo loto iso ose aso Nema tanga uwe motu siya inabea Uwa pendo se upe Wapa alile ya tulea Pendo tole rao no file umabia Oh, for me, I think I know no toy, so oh, say I so. Yeah. When I put on a room, what to see, I in a bear. You are paying yourself, paying what for a million to me. Paying what's on the now, no one love my beer. Oh, for me, I think I know no toy, so oh, say I so. Yeah.
before I'm alone, if I prefer. Lingalo, hotel uma bear. Frontline production. Before I see you now.
Leiato, Eteuati, oh falling tele me mana yo leo langane le ai lava o selele o fia na winga e se balasi ai lesu ya ai setali tina ea o elango na mai ita tafia fo'i hatui le aina hanga fo'u i leva ai o va'ato sina mai tale io e fia fo'i atu ia te oe e sua malie i la utofo ai le suia i lo uloto fia fo'i atu e le mawhai ona onofo o anitu pemani o taua oi se isi lava lau sanua ai le mawhai ua sili lava le ainga moni mamatua tele me mana yo leo langane le ai lava o selele o fia na winga e se malasi ai leso ya ai setali tina ea o elango na mai ita tafia fo'i hatui le aina tafia fo'i hatui le aina e fia va'ai hatui you're falling you're falling Te usuale le te se fa affettai e fai ya una suyo na to la ufalau fa affettai wa matutua wa malolosi ufia wa manuia
It's your boy from the S to the A, honest, Lil, and I'm Jay, keep it standing. Oh, nah, nah. Watch it, wait, I'm gonna show you just how much I care. Oh, nah, nah, nah. Lautina, yeah. Momoli ya kule fa kai mola wala fa fa avalea ne mo ikile kai mi pe o kele ke au ke ve o fa kuanga ma u so se me au ke aluai makaluai oi o wi ole winga ole pu fa amoi ile atua ku sa pe makiva pe ma o le ali male a inga konga fa mo na solo moya e fucking out ulu testing your patience daily o makala ma uku ayu ile for le ale makofa long aka you make sure we had lunch and our uniforms for mine and it was always just us. That was always hard at work, trying to put food on the loud, but you never buckled, kept pushing forward. Weight of the world, wrist on your shoulders, yeah, I never saw you folks, and I could never understand the struggle she went through. Whatever I gained in this life, mama, I owe it up to you. Isi kai me whanau aku, e kangi makakalo, me umalawa nati na e lema whaina mama. If I had time, now to awake and time. Keep me warm and safe from harm. And the love that you're giving me throughout these, I can't replace, no. Mama, you always love me even when I fall. You pick me up, help me weather the storm. It will take a lifetime and more to ever repay. I can never repay you for the love that you're giving me daily. Wouldn't be the man I am without you. Because when push came to shove, told me to never give up, and I'll never give up. I got a family on my own. One goes out to all of my mind. If I had time, now to awake and time.
must have been going through some hard times. Know you were taken to the doctors to get rid of me, but never did, and that's one of many reasons I owe you my life till infinity. You held me from my first breath, I'll be here till the last. Soldier through many sad times, I'll always make you laugh. Promise to be your sunshine when days are feeling dark, even when we are apart. Yeah, know that. This is for the woman that raised me and made me into the man that I've become today. See, she gave me what she never had, even though it may seem so crazy how time flies. I'll always be your baby. I'll always be in debt for the amount of times you saved me and put me back in line whenever I was misbehaving. Always give a shit time even when you have no days free. See, my mama keep it real, never faking a fugazi. My first friend and number one supporter, confidant, my first teacher told me what's important. Like when situations get tough, I will always be enough. All of your lessons and your love will pass down to my daughter. Teacher blood is thicker than water, but above all is loyalty, respect and honesty, the values planted in my soil. See, help me be the man I am today. You mean much more to me than you know. Wherever you go, forever wear the crown, your heart is royalty, queen.
Le alofa mai o Yesu, o Yesu. Ua usa ua ofana una, ua fiavea moe. Vào đi ta đi đây siêu thị.
Natu le tato o ia fa pea pe. Sa roe fai mafonga pai o inga vese su mai o la fionga la utasi. O maia o le ao tato tapo i atu i le atua i le nea fiaki. Moni lava lo nga ngai e te whalolongo lava i luma le atua. Awa e mai le atua lava lo o wha moi moi. E moni lava lo nga ngai o le atua o ia lava lo papa ma lo wha o latanga. O le atua lo oro maurunga a e le wha ngai e tia lava au. Wha uta o lo i le atua lo o latanga ma lo mamalu. O le atua lava, o lo papa malosi, ma lo malu, ua na o le atua lava, o lo uola, se o tato tala. Whaftai le atua, ua taunu manuia mai lau whanua mai le ele, a fuai le moe moe na e tofi e whai mau au na tina e ngā luenga. Le leo ma moe le ie. O le atua e le tule moe lava o ia. Na e wha lao i peau ia lea. Ma le ala tele. A lea o mato wheiloa i fia maa inga. E maise o lau o ona ma le nofo alo. O le nuu ma le kale sia. O paia o ainga i ona i tu tele. E maise ai o tapau o ainga. O wo ma au mema mai. O mato mafuta mai le urua i sauninga si o mato tina. Se o mato toe foi whaftai le atua. I lau o auna tina na tua i le foi. O e fono mai o punou lava mangalu lue. O folo laso i fua i le feau ma le tala nei. Fio mai a le sauninga a mata nei a fiafi. Ia mata nei sauninga i le tadingo lingoa pau o le fiafi. Ia whapena ina le atua. Ona pau o matou loto. E ala le ngaluenga lilo le anganga. Matou te iloa ai. Le mamalu o le atua sili ese. A wau o matou o le matalo. E ala lava iai e su ke viso o matou li. Malo matou whaola. Amen. O le au tatou vi atu i le atua. Pese o saunia e le awhai pese.
tauni atu mo le taulanga talo ni apiaki. Tato taulanga talo le ataitai e tato sunga whawhengenga taulangi ia role siu. A mai al tato taulanga talo. Tulai atu leo sunga whengenga taulangi ia masina mo le whaita wina tu spaia whatasi ai. Ma le upo wha mawhan whana mo le paia o ainga mese lana o ona manofo ai. E ala i le tatalo. O le mapue ma le mawalunga le alofa o e lo mātou mata i sau i le langi. E le fesilingi aina o mātou tangata. Ai a mātou manatu i le amatanga ma lau fofoanga. E ofo ai o mātou loto i au ngā ruenga mamana. Ai wa vivi ma whawhetai tangata ke wisiano i na watoi so le langi ma le langi la whaatanga. Se o mali o malie pule, o malie whaasao i la walofa ma loanga le lei a te mātou. A wao lupe sa vau ese, a o le nei o fui whaatasi lo walofa ma loanga le lei a te mātou. Le atua whawhitai lo walofa ma loanga le lei. Whawhitai le lei a wanoa mātango fie o mātou poto ai mātou te mori mawina lo walofa. Whaasoa ia i mātou i le aso ai maise le whare tua watu ua le mawhitanga. Whawhitai mea uma le mo tau nuu ma le manui ai whanua le sao le whare tua. O le vi inga ma le whawhitai e fo i atu i ate oe lo mātou matua. Whawhitai le tau singa alofa sa e whai i ate ia o soifua pea oia le le laulangi. Le mawhitanga wha le ainga. Le malosi sa e whaamanuia i a te ia. Lea watu ua le mawhitanga le atua. O nau le pule whaita lia o lawa fia. Whawhitai le malosi mo e fua i mai a i mātou e whai a i a mātou ngā ruenga. I mawhauwhaunga le lei le ono sa. Ti ngā ma whainga tāo lo fia ngai pea mai mātou i le aso ma le aso. Whawhitai le atua. Whawhitai lo mafuta i a i mātou i taimi uma. I lo mātou langona ina e ala i lo mātou whātotua. E te le tu lafo ina i mātou. Ona oe o le atua alofa. Whawhitai lau tau singa ta mā tina mātua o le neinu. Ainga uma. Mātou te poto le nei afi mātou te patia ma mori mawina. Lo walofa whaasoa i a i mātou. Whawhitai le atua i mea uma. Ua mātou ai le mātou wholaunga le nei lama. Ai pangalea ua mātou o atu i auruma. Ua mātou langona, ma ua mātou taritonu ma le mautinoa o i mātou o tangata. Anga sala. O tangata e vai ma se pea i le tele o taimi. Tele o taimi e mātou te le manatua i la wafio. Ona ua mātou whaia lava o mātou manatu. Ngā luenga mātou te whaia ai ngā luai a mātou le alofa o elo mātou matua. Whaamangalo i o mātou se, mātou whātou ese, ma whaamaulalo i a te oile ni afi le atua. Whaamangalo mai a i mātou. Soani mai a i mātou. Ia tūmau pealo mātou whātua tua i a te oile alofa ma le whaamoe i taimi uma. Maua ni mawhauwhaunga le lei, ila ia mawhai o na mātou iloa, ma mauti noa le mea e tatau na mātou whaia. E tūsa malofina ngalo ma ia mātou manui ai le mātou wholaunga le lei laulani. O le ase whaale tonu, o i mātou malawa le pa io ainga i ona i tū te tele, mauna i tū taulangi whamole mole le atua. A bea ia le toto le tamai māmoe na malingi, le maunga o kare vāli o whamangalui nai o mātou se ma o mātou whaneto. Le tua le whaatasinga o le nei afi. Ona le wala kwa ia le atua le whanetua. Lea watu ua le mawhitanga le atua. Whamangalo mai pe a whai o iai se whase ai o mātou loto. Ona o le langona lava ia e leto e mafuta ma le nei tinai le nei laulangi le atua.
ona o i mātou o tangata vai ma le whātanga. Mafuta mai mātou le nea fiafi, awina mai alo ngang pa ia loto ia i mātou, maua i mātou le anganga o le fia, le anganga o le wha moe, ma le wha tua ia te oe, ina ia mātou vi ia pea o lau fio, i le aso ma le aso. A wā o e lava lo mātou atua mātou te turi mata ia i le mātou whalaunga i le laulangi atua. Whamanuia le songa le whaife au, le lofo ialo, le paio ainga na lua iona i tū tele mauna i tū taurangi. Ai mai se le mafutanga o le nei afiafi le atua. E ui lava o le nei whaatasinga o na o le maliuma le oti. Ai a mātou langona ina pea le fia. O na maua mātou taritonu o le atua lava o e soifua lava. Le atua mafuta mai mātou le nei afiafi. Mea uma mātou le paia le nei afiafi. Whafo ia le vi inga ma le whawhetai a te oe lo mātou atua. O a fuanga o le nei afiafi pa iau ainga. Pa mo le mori a wai lawa fio. Mai e whamanuia ia i mātou le atua. Le atua wa e sila fia o mātou manatu lilo. O mea uma wale mawhai o na whale o ila le nei afiafi. A wa e sila fia te tau ngao ngā mo i mātou le mātou whalaunga le atua. Wha mo le mori e fua i mai. Mai e whamanuia mai ia i mātou. E le whaangaloina le whautua talo. Le tatalo na tawa o ila i tātou e lo tātou wali o Yesu Keriso. La ia wa o ila i tātou lo mātou tamā o ile langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whanangalo i le langi e peo na whaia i le langi. Ia e fua i mai a te mātou le aso le ia mātou me ai tau mo le aso. Ia e wha mangalo mai a te mātou ia mātou ang sanga. Peo na mātou fwoi o na mātou wha mangalo i nātou i e wanga leanga mai a te mātou. Au a fwoi e taitai nei mātou li wha sosonga. E la mea i mātou mai leanga. A wai o le mālo i ngai le wha vau lava. Amen. Ara o whaitau ina ni si aupu mai la whionga pa ia le atua. Ia wā se whananga mai le atua nei a fiafi. Tusia i o sua o lona matau pu mua. Ia whaitau ina ni si aupu, whai upu e lua, whai upu e ono, fitu, valu, iwa, male so fulu male valu. Woti mose la au na ole nei. Ina e tu la ia tuia. Ia sopo ia atu le yoritana le na. O oe. Atua malene inu uma. E o ili mea ua ou. Tu ina atuai ia te ilatou. O le whanaunga Israel lava. Ina e wha malosi malotu tele. Awa e te fefe. Awa tōwhia le nei nuu. Ma le lau ele na ou tauto ai. I o la tau tama e fua i atu i ate i la tau. Tau ina ia e wha malosi mai ia matua lo tele lava. Ia e ana e whai i mea uma ua tofu ua ili tūla whona uma na whai atu ai mose la ua ona i atu oe. Aua e te alu e se ai le tūtau matau po le tūtau ngā vale. Ina ia manui ai oe i mea uma e te alu i ai. Ia le te ai lo ngotu le tusio le nei tūla whono. A ia mawhau i ai i le ao a toa malpō. Ma ia e ana e whai mea uma. Ua tūsia ai. Ona maua ai le oe manuia.
Au e te anu se ai nei tūtau tau ko le tūtau o ngāru. E na ia mangi ai oi mea uma e te atu ai. E le te ai o mutu na tusi o e nei tū la kongo. A ia mā whau ia i le ao ngā tua mariko. Ia e ana e whai e tusa ma mea uma o tusi ai. Ona manuia ai nea i a te oi o wala. Ona e manuia ai nea. E le whai atu ea i a te oi. Ia e whamarosi ma lotu tene. Aua e te whewe. Aua e te matau. Aua o i o maro mo tuoro i a te oi mea uma e te alu ai. Ma lotu e skuru wala. Ai se tangata e te atu i lau kule. A lele whamongo i upu i mea uma e whai mai ai i a te ia. E whasi o tia o ia. Tau i na ia e whamarosi. Marosi. Lua upo i te whao ngā ina. Whao mawhai e tau tawanga o te ia. Be strong and be courageous. Ia e whamarosi. Marosi. Mga maayo le tangata awauna. Le toi upu hoi lea mose. I ngā tau ka toro skuma sasi ala na kai upu e fitu. I lona tarii whare nganga o Yosua. O whai uiu le keio mose. Ala na timainga whai lea na whai ia Yosua. Yosua. Ia ero to tele. Mai e whamarosi. Le ara mo hoti mose. Ale ai kore male ale roto o Yosua. Nana matau tia mea na mai ai. Yosua ia mose. Le wā mose ma le nuu. Le wā mose ma le atua. Le wā mose ma le tātau. Ai ai mato. Le ala ma mato na pepe ai. Ai ka pepe tarare. Yosua. Le uo ki mose la. Ai e whaaros. Ole a vere mariu o whare. Kato whakai. Nanga iaru pēr mana. The journey has to be continued. We have to go on. E mai mo sa ia Yosua tūrai mai e kolosi le i tanga le male. A mere nū le i mea o whai atu e o iai. O mono tauto ai, o mono kolo kolaina, o mono tauto ai o la kou sama. We gotta be strong. Kana mai na Efeso. Le kalesia. Paulo le kalesi Efeso. O soil foi upu le nei. O no tele le li mana o se o ana. Aisa, e fa wan pea le mana. E fa wan pea le samalita. E fa wan pea le mission. E faia pea. Dele Colossia. Le Yoritana. Le tofia le mu. Lele iai taua e fia taua ina. Lele iai fe au mga luenga e fia faia. Lele iai le malanga e fia tau mu kana. Aia e whamarosa. Mai e lo. Momua. Ang ayaw pia mala.
tai tele le tua nei afia se mea mata go fio le nganga o le tua le nganga o fa mai senga fa ma fana muri ai na ai sa mato fa so ai o ma te ma inga le afio mai pa o loa le afio tu mau i le tai o mato loto o e mua i malai ma fuanga foi le tua mato te le sona fa no ai fa pe o la to le solato fa boy mai ane ya o ina I ma to I le tala o le ola a ma to tala le to ai o tu la fo ina la o na fe ngai pe tele o tau sanga a fe ngai la o ma nga luenga ma tinga nga luenga a tinga pito I siri no tui a fai e te to e se ina lona fatu sa o la to lua nga luenga o e vala au mai I ai o e fono mai I ai le fono pa ia le atu ai fatumu ia fatau ma sua le loto mo o e ala I whiau ma nga luenga ma fana I spanau e me sei o lau ona tia a kono o fa sao a inga o le nu ia I lo wanga le lei pa ia o a inga I ona I tu tele mo na I tu tau lawi ma fana mai le nu ma fana le kalesia ma fana ia ia ma to talo le atuai ma to te le ma fai lava se me jas ni lingi fa wa fa manianga I le ainga lau o ona ma le fanau fa sa ainga me se la ona te a kono o le au tasi fa tama ia le nu maru ia fe au manga luna tapa o le nu me se tama tina ma tua male au fa ngaluenga ia lo wanga le lei fa mo moenga le ainga le ngate nei afiafi e me se sauninga lo to e sio mato tina e pele lo to ia la lo wanga le lei le atua e foi mai le tama ainga ia inga tua ai ora tu ao tino I nai fa mo o le fale la wasi o sio mato tina o ina tu po se afiafi ona mato vai lea ale vai tu poel malo si fo mo sauninga lo to e sio mato tina mo boli atu ia e soi fu lau ona male no fo alo
sao ai nga ai mai so au na nga lu duai ai nga yo na tu chele mai ma cho ma sau ni ai ma cho sau ni ngolo cho si ma cho china ai mai sei la va le tu ma to mo di mau se fua o la o na le angelu ne awina mai a le o te valau mai ia via le sua fa malu ma to tu mau mai ma to lunga manuia mal file bu o le tu ma to tama le lo fa Yesu ke risol ma to li malo ma to faola i ma tene ma to lo la vanga a mata tu nei se yo atu il fa va ia fa va la va amen. Mako ke maluai ai ave ia fa ka va manga pai ma fa ka mori ai nga lua mori ba fa leo la nga pa kai nei a pia ia no fa nga luenga o ka ulanga lea wa ka ko wa makai saunga ya to ai ko mu mai sal ka ko fa fa alo fa le ko mo pelo ko so fu ma la sir kimo e pa si siri fa o pela i o pema o ku inga lo ko so fu fa le nganga ya ko ke ku ai pe ma ka yolo ya fa ga ke siamo le po le lo fa ya fa la ma le fili la fa kai mole ka ulanga nge ya fiafi ia la fa inga luelo nele fa ko ga ku le yo la kasi ma pa ya inga mai se ma ko Paulo ya maka mo fie leku na tuma fai ka per pesite malo bongi lewa mawal ma fanga ainga e o ya ma kiri ka va lo ma wale soi fua o le lupe ngai ainga a se ka ulaga sa seu sila i le kua ma au mangal venga kule le kua dai se loko fai kule pele kua o le fai ipu o mea ilanga ipu o mea e lea ia mamuia le kua ngai a fiaf ka ko ke mafu kapea ia se yo o ai ko sauginga ma fale la wasi ma kuaku lo ngofanga mau ia ka ko ka ma vai foi lea ai fa kai kele i le ngai a fiaf pera ya la se baku se vai marulu ia pa o file bua i vai mo la fiafi ia ko kwao pa yo ainga ia ma ko ka fai akula ia wa foi ni a fiafi ma
Maruenga safi kai tunga. Ai olo tana ia. Solo mai maunga luluina mea uma te tele le nganga la le sami o te le fefe o tau tai
le pule ilea, le sami le fanua, besolo mai maunga, luluina mea uma. Tele le ngangala le sali o tele pepe tautai o elo atua le pule ilea le sami le fanua o te malosi Tatalo fina upea uama ulo toia o elo atua olo mana o te mawhai
Lau sunga kai whano, ia, o le wharono nei lau sunga. Kai piao. Ina ngama, wala ia mama sa, tua. Ola kala wai kala ni. Ia mai wa. Ai pe pe ko yo. Ai. Go. Ai kalan. Sato ke supo ka poile la tuma mai mo le upu pa ma pa le ya tuma lai poi ma la lopa Nino? Ja. Ja, allemaal. Marie Leeuw, al je hele voor een bakje van je heen. Zo, ik moet niet op. Ja. Maar voor je hele toe. Dat is ook aan politie. La lopa uno cauya. Ya, sumo pues ahora ilo. Ya, aloma.
masa. Ya, le maua le ka ko ke ka kasi mai ko ko ke au vai até ya ni yo aro la puta pa pa ile le ku le ka ya ki mo ke mo ko ko le ya I ore yo me ke hawa ya pa kai pa tua ku la au vai mo ri bau sa ngi ngole vai pa mo o pa ko ya u Aí ele pegou na casa e falou, igual ele tinha que mais. Ah, mais. Ya, kako foi peixe. Ya, e vou peixe kako vou. O peso ka ku kai ko ka te pese mare malu ko pese ya o na ko firiri de que vai ka ko mo pese ya firi ya la ko la malo la mare papa le ki ma ko ba ko pese Aku bakal ya kita pun tahu ingat maka ya pun tahu ya kalau leila pun malu dong leila piam kau tu kaya masih orang kau main aku ya aku pun masuk ke pun ya wapa boleh aing piam aku kalau dia tahu cuma kai pan after ya tu lainnya sau đó là đầu kia mà chả có nó măng lẽ là mấy cái tao đi nhưng mà chắc Kata ba foi leo ainga foi eu man ngalwa ngala tu iset paio ainga tu olo mangafa sini lang le foi pa mai dolo mai le suai ke fau suma fe ngi tau lang ya Timoteo isi foi la pe ngalwa ngama paio ainga ola fai lo leo fai ma ponga tau bolbori suatu la fe ngalwa ngalu suma fa fe ngai Boleh tuan mato ngah fai tiri lava iro fiona utasi Leiato. Faftai le tes fai fiau. Ulo ainga tes fai fiau. Ngah faftai nai le fiaf. Le fai foi na mato follow bol modea. Tau langa le fiaf. Ulo mato faftai. Ele se la unga maga. Faftai walai na manu batu lava le fiaf. Matao tak dengar ni se deu ni fiaf.
ona le whātupu, ma sani a e na tupu, whāloalo whātupu. O tō le manatu whātangata o tō sirisile le tua mana ngā ngā mana ia ai, mato nofo le lu, taka sia whamamoe o ainga. Anga leila tua mo pere malosi, sua whawhengainga, Timoteo, Paulo malosi. O i tuaso le whaingo fie, molo tele, me silava, sia o rua whanau tua, tato tina, le tau whamaka whanaina, uso ngā ruanga, vane ao ngā ruanga, mai se whamaka whana le tua, te maa, Timoteo, o pelo tele. O le malosi, te maa Leiato, le se tinana e rana mai. O le malosi, tai e tato noo, tai aiga lu, ia mai se lava. Malu iai, ile whea mana ngā ruanga le atua, o a fuanga tato tina, ile nei aso, ma le aso fau. Anga lei le atua, ma whana mai, pa ia la inga tupu, pa ia tato lu. E mai se pa ia ainga, mai se poi paolo ma ngā whasiri lani. O le tō ese, o le tō ngā o lea piafi, ma whanga le nao se tala, tō e whaatumu e le atua. Whamanuia le atua, tō wanga le lei, i le wheau ma ngā rua, mos ma losi lau whanonga lea, e ale tau tuina, lau whina ngalo ma le nuu. E me se foi le atua, ua wala wina ai mātou, ta te mafuta, ta sia, ta moe, ta tō ainga ma nuu. Ha ma whana foi le atua, le ngata tō ainga, me se foi, o lana au auna. Ia pereti, whamana maina i le atua, wana wheau, mana ngaruenga, ia nei sei fua. O la maa salma tato muri, tato whelai, wai te ao, tato saninga masani, manga, i lima, ia sopo sei fua, le whionga le tasi, pere pai o ainga, ma nia tere whamoe moe o lia fiafi. Mato malolo atu, aftai.
le ka ko fai me fa solo ka ko foi pese mal na nga ko foi fai ba ka ko o le lima foi loko kai ao le kala me ao ka ko foi pese e wa ka ko wa ka ko pese pese ka lima Ngangir kapua ingal pa yo ainga. Se ikam fai mai ame fai ngal wenga ya. Le yale ako ko. Le angal fai afa ko ngal wenga. Ya ngali lungu mali elele. Fa fonga ngal akua. Ya ame sholi. Fa fong kapua ko yo ainga. Malunu kwai. Ya, kat kongu laf kalenga manga vakule ma walunga ole. Ole fi ya kangangi foile ka po inga maule fio maule ya koma. Mesho kapau ka po inga foile pa ia bal ma walunga ainga. Ya uyanga wa kungeva le fiafi. Ya leai le ko po a pelilo ya mo ko ngei o ngai kaini ya ka ko mavaya kule ka ko fa mavaya kule kingo maliwole kinga onga ai fa pes fam kalanga ne ole a fa ko fili ma fo ka moliole swa ko de pese I maloku maungei ya mesio le ofisa kam fai aku se fam kalanga sai foi nge fiafi mal fam moi kala ia pa ia le langi ia le awa maua ile fa ka konga ole polo kalama mesio fo fuanga mal finalo au kasia pa ia ainga ya ole ale oa ia fam kala po foi kaofi ngangi o mako soli fam bo ai ya on faile malape ia el kal konga ya ngai kai bio koe te kam fai aku la foi pese ngai ole vanga lu e fa mangu ya ele kuale ainga ya mesio le karisio malmu leo mai leo foi pese ngefia ele nga kalifa kingonga onga kiuke fa au foi pese ia ele foi fuanga fa ngalo ingal mafka an mesel val au pa ia le akua oi kuaso fa penge ele foi ngofie a kongo le a fa ile fa kingonga nga wenga fa pese ia ole a faile ma vai malu poenga ma fikianga ia fa ngoanga o lo fe ngai ngei mal pa yo ainga va ku le fio mai ole ukas ia ka pa awa ainga a peleo sa ma ko fam kalanga ia akulanga umai pa yo langi ma langi ngei se fo yo pa yo ainga ia le a kau koia ai mako kam fai loa ku kuli nge ya bongo mau pele machore leo le a ya manga mal fikalenga va ku de fio mai le ya kom pa o mesho le ainga il faut fam boy mesho ngei vai kau il val au pa ia le ku so se mea masi ele au fai pese maloku mau. Ele ma fai anga mai. Tua korka ke pese malinga au fai pese. Kiki pe kele.
kam fai ai fakingo ia leo le kam fai ak o se lau la au kam fai ai ki ngā uma nge o whepesi ia e vale vale alofa ai i le au ngā ki ngā ia alwhankua le sunga i whise au ia leo wa val au ia i le kua ia o mai loa o le ufika i lea kam fai aia te pese malu le e o pese malu nuaku mak a whaina leo mea o le ufika i lea e kop se lau kala o i se lau Uianga ke yang kam fayaku se lango marke lusola ya famboy boy ayo o fa pese le mfanga kuwa o le sele ni fa ka va nge kam faye le o fa pese ya e so swang yai fu fanga famboy boy nga ainga ya pe fa vai ki nga onga lima se lau kala ya ielea ya na ke wai malo mau ya afkalo lo ya lo foi pesema on kulang e au ya i fambo mo lo foi pese ni fiaf ya ngalu alu le masama ku fam kalanga ya leo le a ka fayaku le foi pese ya sai foi ele so li vale el mau ka ngam oni ngai vai mo le fiaf nga kulea ya leo le a makal ngal beng fa pese lo matou ta mapa iae matou iai fatasi fa noanoanga ona o le matuitui o le pai mai o le oti matou sauni e faatino le galuega faapese ua valaauina ai i matou valaau ia aoga le galuega o le a matou feagai fai lea ma faamafanafanaga a o se faamaisega tasi ai mo matou ngaga atoatoa e tuuina atu i lauafio e te faatoatoa le galuega pe afai o le a matou faatinoina e ala mai ai lau faamafanafanaga i aiga maise o le saosi feagaiga ma le tinauauna faamafanafana lou agaga i le suga i le feifeau mo na alo sili ai
le fionga le autasi le faao le nuu ma le kalisia ia e maise o le paia o ai mātou tatalo mafutaina i mātou uma mātou whai ai se ngā luenga ina ia le lei mātou toa e te fia whaafonga mai ai o la mātou tatalo e ala ia Iesu le ali i ma la mātou whaola. Amen.
Ia, kai aku kalenga manga. Ai alo fonga ma, Cambodian man yaku ka po inga, ai ko kelen. Mesel ma woluma. Ola ka ko fa pe ia un fai. Fa kai na ia ia le nganga se longa o mai le o fainga ma ko maroro. Ya fa ia la ko fa fainga lo, ya peka, ya le wa mai so sang fa ma de nga foi. Na luenga fa pese fa kai del ya la fa pe ia un fai ya pese pesca ko pese ma le ma ka ko ma luenga ni pia Oh,
mata. Ai le mawhai o nei titi ai le nganga whaafitai le atua. Awa o le mālie, ma le mātanga o fie o lawa fie o le tau whaakatalaina. Le awa whaalia i le nei fiafi. Ui ai na o tūlewa. Ia ai ai pele nganga mawalunga o i mātou uma. Tolo i ai whaatasi ma e loto i whaatasi ma i mātou. A mātou tau mawhai e whaatino se ngā ruenga whaamawhana whana. E ala i vi inga o lawa fie. E whai ma. Whaamawhana whananga sili ma whaamaisenga. I loto ua mumomo. Ona o lau wāla au paine. Mātou tālo le ali ie te toi pēr ngā ruenga, mei se o whaamoe moenga. Le ngātai le au whai ngā ruenga mai mātou uma. E sili ai pa ia o aina. Mātou wāla au le ali ie, kua fuanga ma whaamoe moenga. Toi, ia iai whaatasi ma lomo nganga. Tau tō rua ina le pa ia o aina. Ina ia le lei ma ato toa mea uma. Sili ai o na maua se vi inga sili o lau. Whamangalo i mātou ni o mātou whale tō. I le whaatinonga o le ngā ruenga. O no Yesu. Amen. Malo, am kai aku le. O mai pese malo kumau. Ang tunga kay pese ya me ko ele. Kumau ko kino pa ko pese. Ua. Ringa tia whaalongo ria bibi inga ria tia. Mai e poise, mai maru. Loko ma kino ngalo, ko moia ma whaongoanga. Ia inga mai sāre, ko maa whai pe au. Ia maru mai hoko ialo. Hei. Ai o lako ngā ruenga whakino nea pia ia. O mai lo mako kōwhio marie. Ai se lo mako whanga. Ia o bibi inga. Bibi ia ele kua. Hei. Ka ko ke ora bibi ele kua. Ia ma whanga mere eo ao ele kua. Io ka ko raka. Ma kia. Ia ba lei ma le whonga olu. Pa sau. Ia pa ei ma ua ma. O ka mole pa eo. Ainga le pia kule iaku. Me te ka pa au ia. Ia morina ngā whakai. Ka pa au ni pesi. Ele. Kai mo pia mo le oko. O si whonga mo le kua. Lie. Ma ua i tau wanga lau kei ngā ruenga ele aso mre ako. Ele lau bibi inga mera whai ngā. Hei. Nei atiti me ngā ruenga kua ngā bibi inga. A raku naka haka nunga ele pesi. Ele vinga raku aru o le. Kia koe iri, piri. Vi inga. Vi inga. E anua dele e vi inga. Ia, ele. Pese, lau sona ke peso senga. Hei. Pese ia, lau. Ia, ko yo ka ko ma ko pa ni ngama. Pa ao ta ko pa ni sio ma la ko pese. Ia, ko pe ka ko ma kanga. Hei. Mai tau ngingo ko ia ka ko pa ka vai aku ni. Ki nga ia pa ma ngu ia o le ko sa o ko to ko ma le ora nga le pa pese ma ro ku mau. Lie. Ele ko ia nga le nga o ko. Hei. Nga a ko le ya ko ma ko mo nge ia po me. Ale kalo le ya ko ka pa au ia ma ne ia ina. Ia le ko ko ai ko ko ma li. Hei. Fonga au le lei na pakase mga luenga kama ilima na wasafo ya kai man pangau mai malo kau kua Hei. malo pai ma kau kua le malo ka pe ko malo ku ma o la pe pesa la ka ko o le ngola o pe kua ma la mama ya lo kilo ya mai ko ma ko ia le tau pa le ni bela ko ki ko ya a ko le ko mai la ko la ka ya ko pa wa me le ai ki lo ko pa ga le mama la ma o la pese le ko ko ma la mama la la mo ya ko ma mama pa ma ko ko la pa pese ya pa pe me ko la pese o pa la lo me ka pa pese ya o ka wa ke pese ma ko ke ele uma ka ko malua Hai. Malua ne apa ya koralo le ka ko pes. Lo. Ya, kai ko lo ala mula ala
Alo, kai pa yo ai. Kamu sare ko waku ya tu pesoku kisuko. Kwa poja ka ko pes. Ai, alria ya. Ai, kwa pa volvema. Thank you. Ai paluan. Amaile sua ka pesi. Alo, ai. Ai, Naku le. Na luenga fa pes. Kaya mo lang kuma ka pesi ya malori ko. Ai, malori. Pai ma pa ma ko ko ka pesi. Alo, kai pa kupu, kai pa walo, iyo aina. Hai. Hai. Alo. Hai. Hai ai nga. Ang aliyo. Mate la pole. Ale pai pola wa o lingi. Ya, no vai malu lingi. Mate la po ai. Mas na ma pua ia o leva com gol la foi peixe. Yui, mai ma lia leo, ka fale te ngoi lo foi pes. Alo. Ya. Hai. Ya, eu ia marcar. Eu marcou vai velas. Vingi nga kau ai ma uma maori. Hai ya. Ya ko kau ai ya. Vai isso. Ai. Ai. Wa kule fio le ya ku so la va ia mea. Va ia mea manga. La Kala la pa ka mai la ma ka ko ke pero ai ta lima. Ai lo po le ku ya ko se malu lo ma le ngai. A pia se ta ko pete. Ai. Le ko ri ko ka ya ka ko pero ai ko ngai. Ko ma le lo ya ni. Ta ma ya ko mo. Ko ya ke la pete. Hai. Hai. Ya, kaya ku kolega manga. E foua, ka fonga ku ka te pese e mese ringi o fe pese. Na foi se kulanga wo ye le malosi, e nga luenga fa pese nei fiafi. Ya e fa mo ai le nganga o le kuanga ki fa ako koa. Ya le fa fonga so yo ainga le fio le ya koma. Ese mai ko pa auma, malu le ainga. Ya, nga o le. Ko pe nga luenga.
fa ale au fe pesi e fa moi ia o le a sei toro muri e fai singa moi ingi le ki ia o nga koe kaku whenua i fwoi lea ai ia manguia kele o a mea o ko whangau ngolo ko ngaku ngā nuenga whapesi iei o leo fai pesi al ngei e lima mawai e kau kua inga ai ngaka i le kale sia ia a o ainga fwoi kong le fio mai o le iako mai o ai o lau kau whamanguianga fwoi ia nea o le a mako so sola ma mako ia mau aiso mako malosi fasili e alfa ua winga o kiuke wa ofu aiso i fuma leola o nia o fripesi ia muia kele ne fiafu ka ko koe whenua ia o fua sa ka mau umelang mo fua ang fa
ia nei sauninga. Se o tatou tutu la moli moli atu e sa o lana au na tina. Au nei o le toe tu ma le ola, o le wha tua mai a te ao. E ui lava i noti, a e ola lava o ia e wha vau. O tangata ola uma o e wha tua mai a te ao. E le oti lava i latou, a e o e wha vau, lo latou oa wha lea mama. Wha uta, o le tatou soa soani sili, o le suafa o le lilea, o le na whaia le langi, a toa ma le nei lalo langi. A ua whailo mai nei i le whaalinga o le ola, ma le lei u wale lava, ua wha malama ina mai, e ala i le tala le nei, lona alo pele toa tasi, Yesu Keriso, o lo tatu wali, ma lo tatu whaola. O le li, o lo malama lava o ia, o lo ola tama. Wai ea se te whete ai. Lata mai le li, ia i lato o e walau atu ia te ia le loto whatua tua ma le wha maoni lava nā whatua tua ia o tau le li a wai wha mabau lava luna lofa a walo tato atua le papa lava o ia malo tato malo si le nofo i le mea lilo, o iai le sili ese, le mau o ia e paolo, o le ona le malosi malawa. O te whape atu i le rii, lo o tua e, o lo malu lava oe, o lo polo, o e lava lo o tua, o te whatu o tua ia te oe, a o ora. Tato tapo yaki lo tato o tua i le nei lavai tuaso. O le tapo inga i lo tato o tua.
atu ai lo o tua o te ava e le ipu o le ola tanga ona o lona alofa mai a te au o lana o na o te avatua lava i le li o mea na o tau tō ai e sili sili le manatu o le li le oti o ona tangata me o atua sei o tatou te tau le atua ma malue o le atua e mamana o le atua e paia o le atua ngalelei o le atua o le alofa tunoa ma o le alofa e muti muti vale tele mai pea sili atu nai so mātou manava se tangata ola awa o le atua lava o le atua o le ola fio mai e ala i le anganga fa tumu lo mātou ngao ngao i lo tumu a toa mātou te langona ai o i mātou o lau whanau e te whamanuia pea e ala i wha mai senga ma le wha mawhana whana o le anganga. Ia, a matale nei sauninga le mamalu o le atua, ia i o le sauninga o le tuina atu o lau o ona tina i le mamalu ma le viinga o le mātou matai ono Iesu, wala atua i le mātou talo. Amen. O le au tatu vi atu i le atua, o le pese o saunia, ele au fai pese.
sauninga, le tapo inga. O le atuina tuai le vanoa i mori mau. O le whaasolonga o tātou mori mau i soifua o tātou tina. O le atuina atu mo mua le vanoa i alu i whanau. O le tina i a whamanu. A mai ale mori mau. Ana i alu i whanau, a tina i a whamanu. Le maua leo le vanoa sui o ainga. A mai a sui o ainga. O le atu ina atu ai fo le vanoa mo so se tasi i fia sau noa mo le mau. So i fua o le tatou tina. Tala sanga atu le tatou fia ma le potonga. Tatou mori mau i so i fua o le tatou tina. Tau tona le tatou teimi. Vai ane nei sau ni mamalu. O le tau alunga mo le mau. O le tama. Sunga le whaiwhau i a Timoteo. O le sa osi whengainga. Ma le ona tina o vala au mai ai dona matana. Te minei, tātou morima. O te fia whaatalofa atu, ma whaatulo atu, i le paia, ma le mamalu le sunga taita ia jani whano, ma le au whainga luenga paia le atua, whale tua, sunga tia kono, ma o ao, ai mese le paia o ainga, wo mai ma sani. E ui lava tātou te wheiloai leo i mata malingi, a wale maliu ma le oti, ai langona lava le lotu maa whana, a wā lo soifua pea, lava lo tātou alii, ma sofa manatu, e le tula fo inai tātou. Mo e o le sila fia ina po aile nei tangata, o lo ingoa o whaftai Timoteo, o au e lona lua, i le whanaunga le susunga, whawhea nganga i asu ngalu, ma le tina pele ina o whamanu Timoteo. O a ufoi, e ulu matua i teine. O te whia whaptai i o tuangane, ma lo uso lai titi. A wā se awa noa matungo fie, e le au moa, e whai eise mo li mau pupuu, a wā le mātou mawhtanga ma le mātou tina. O te whamalulu atu foi, i le tātou au fia, a le a whapertania, le ngangana ingisi lo moli mau. Greetings and warmest welcome to all God's servants, their beautiful wives, our esteemed guests and families. For those who are unaware who I am, my name is Fa'afetai Timoteo, and I am the second eldest and the eldest girl of both Reverend Sungalu and the late Famanu Timoteo. I am honored to stand before you to give a testimony on behalf of my siblings in regards to our beloved mother. Our mother was obedient. She was faithful. She shared unconditional love. She displayed great strength, and in the end, she was content and peaceful. Through my parents' ministry, my mom stood strong in her many roles. She was obedient in the calling of their ministry. Through our ministry, my parents' ministry, we had a lot of challenges and victories. But in the end, my mom served the Lord humbly. I remember my mom when my grandmother was ill, and my mom asked my grandmother that we will return with her to take care of her.
My grandmother said no. My mom asked, "What do you want?" And my grandmother said, "To serve the Lord." So my mom was obedient and she continued the ministry with my parents. My mom had great faith in the Lord. Her faith was brought to her as she gone through 2 different types of cancer, 2 different types of treatments for her leukemia this year, and 2 trips in the ICU. My mom had so much faith in the Lord that she believed that the Lord was her doctor and that she'll be healed. My mom also had conditional love. It was shown through her many hats and roles she played professionally as a social worker, spiritually as a spiritual mother for many, many youth and many different church members. And lastly, being a mother to not just us, but her siblings' children. Before my mother died or passed away, her last dying breath, she uttered to her siblings to love us, her children. Our mother's love touched so many people's lives she encountered, hence the love she received from her service in Hawaii and her service here. My mom showed great strength. She battled medically this whole year. Her fight against her illness, no matter the pain she went through, you could not tell she was in pain or suffering. She went through so many medical procedures, and in the end, she smiled all the way through. And on her last days, with us, she knew that the Lord was calling her because she spoke to me and she said, "Ty, I am content and at peace." And that's how we knew it was her time. I was grateful that she was able to say her "see you laters" to her family because she mentioned to us that she was unable to do that for her mom. So before I close my testimony, I would like to read my mom's favorite Bible verse. It's from Psalms 24. Who can come near to God, the great King? The whole earth belongs to the Lord. Everybody who lives in the world and all the things in it belongs to him. The Lord built the foundation of the earth. He built it on the seas and the rivers. Who may climb up the hill of the Lord? Who can stand in his holy place? Only the person who does what is right and who has pure thoughts. He does not worship idols, and he does not make false promises. The Lord will bless people who are like that. The Lord God will save them. He will say that they are not guilty of wrong things. People like that come to God. They want to please him. They like to pray to the God of Jacob. O gates of the city, wake up, open now, to leave a wide path. Then the great King of glory will come in. Who is this great King of glory? He is the Lord, who is strong and powerful. He is the Lord, who wins against his enemies. Be ready, you old gates of the city. Be ready to open wide. Then the great King of glory will come in. Who is this great King? He is the Almighty Lord. Yes, he is the great King of glory. Mom,
Amu ia oe wa e mapu mai I o ti ngā mawhaingata. Ia maua so nofo mau I le maa loa lea tua. Ia manuia lava lo malanga. I love you, Mom. Ia e mua ona o whaatulou le paia maununga sauninga. I le suato e ngai ngā tai sauninga. Ia e meisele mamalu o le AUVA'A filfilia. Le ainga sa le vi. Manato fo i o le paia lava lea. I le au whainga luenga tutofi a le atua. Tulou. O te whaatulou atu fo i le paia awa lele ua malu tau e ma ua tof-tofe. Paia. Ma le mamalu o le whaatasinga o le Leiato I yo ainga pele. Kai meise si o paulu. Mātou te malu ai. Ma sa mātou whaamanuanga. Tulou. Nea voe wa su le sunga whawhengainga I a sungalu Timoteo. Le na osi whengainga ma le tina au auna I a whaamanu. Tulou. Ngai le vai ai paia. O se onu pele. Nā tulou atu. Manato le so. E tau saili airi langona. Mai popo e fo I le tau fi. Ona o le taimi. O taimi whapene fo I e saili ai le atua ni langona. E tau tala ai. Ngā luenga. E ina ua tūstanga loa le mamalu o lo ainga. O le ala leo o tulai ai. Te whai se moli mau o le tina. E manatu lava I le tele ma le nau o mea lofa le atua le tina. Peita. Me ona o wasoa atu. E popo e a ona o le teimi. Hau mai tau mai le mo le mau ar whanau. Wa ono whai whanau Amerika e whai Family Service. E re tele tasi atangata e mo le mau. Ma wau fo e sau mai tua a e le upu peutania fo e le kiss. Keep it sweet and short. Tau mai tau le mo le mau whaftai. A to le as furu minuti mo le mau whaftai. Ia re rau te sau mo le memo mulea. Ia wale I umi se mo le mau. O whamanu, le tina au ona le atua, e tupunga mai I le toa se furu ma le ono le whanau. O lo mātou tua au le Leiato e te wati tupua, ia ma whaftai mo e vau, whiri upu ngā le ai le Leiato. E toa se furu ono mātou, au whamanu e lo naiva, o au e lo na se furu lua. E se fo I lale mai tau o ainga te tele whapene ia wa le whamanu ia le atua I na iau mātou e tō tele mātou. E whanau la o le si o le awhi iwa sa lau onu sifuru. Ia e tō tele fo I o uso matua whawhine. Whanau atu I lunga atu tausanga. E wā umarunu matua lua sifuru tausanga. O le vāle nā ma le tō tele o mātou. Ai tau tuli loa le mori mau nei umi. A wawaso whapene, tele na fia whaafonga a o aia. Ia la le tau whaia o whaia mata male mori mau, iso mātou lava aina. I nei whangaitua. O wamanu ina o mātou ola mai. E ola mai mātou, wa mātou e ola I lo whanga. Ia o na whaafoture o mātou mā, tele na mātou o malai. A o mātou e whapena le ainga.
E ola mai foi mātou o tele o le afo o mātou uso. Wa fa manua lo na luo teine mātou e to tele tama. Ana o le lima teine. Fa manula lo na luo e teine. Ai ola mai mātou o ma uso mātua tele Amerika o ngā maoi i le mālo e tautua. Na ola mai la o lo whapena o na iai se uso tu motasi. O le leo lea sa malua i a tātou ua wala au lea tua. E ola mai la o le ngata na a wato tere wo. O mātou la e ola i no mātou ainga. O nei tō tere. Wa o mana tofi o mātou tinare e ngā luenga tangata. E ola mai fo ila o tu loua. Wa iai fo iau ngā luenga i wha solo. O le tofi la o whamanu le mātou ainga. O le umukuka. O le umukuka whamanu. Tofi o lotu pina whautai tu lou. O le tu loua o tanga mea. O lava. Vai tō tere. Ia tofi o le si tu fine. O i tu e whafo le whanua. Ia o tene o mātou tau lea. Ia o le tuloa o le umu, o le whatuanga, whai vai ngā tai whali, ia whapena. No mātou tutupua e la, i lo mātou i loa, o le sifi e pule i lo mātou ainga, vai pule ia tuloa i mea ai. A ita la whamanuia o e mtuala i titi ala mea ai e watu ia te roi. O le whapena ale so i fua na ola ai. Na mātou tutupua ia, o ia e whaalangolango a whai meo le ainga, e whaatuatua ina e o mātua, alwe ai atoa le tapenanga o sua vai ma mea na, peo whamanue le control. O le sena tā leni o fwaina le atua, e whapena fweno so i fua, a ho o mai malanga mai tina lava o le whale tua o le whaife au. E anu ai tua rumpuka, e le manhao e whale tonu se mea. Na o nofo le mo mawhau na po. O te tāu e te au se moli mau e mawhai o na malamalama i lona soifua. Au whai tāu na mea lofa e tele na mātou wa ai e lima lei. O na whaavai ai leo lo moli mau le asol nei i le upu a Paulo. Le apostolo na whai a Timoteo. E whaapea upu le tusi tua Timoteo lo tau e wha i lona whai poe fitu ma le valo. O tau le tau le lei, wai ui a te au le tau sinionga, wa tu mau le whātu tua. Tōru a mea na, o nau mawhau whaura ia po le ale tau ale te tau wai, tasi ala tala tuspa ia le oso mai te mina, tā vita mkori ata. O le sina tau e, na malo ai tā vita. Ia wā tā vita na alu le aile sa ili maia, ia lima maan sa ili maia, tasi ala maan whaonga tā vita. Mai le lima la le peo na o tala noa. E lima mea na mātou ai i lona foi. So i fua i totono na mātou ai nga ma ua wala awina ma le whaife au missionary. Ma ngā ia tua ia tunu mau. O le mea lofa mua la na ia tamu whaifa pupu. O wha amanu o se tasi o whanau mātua. Ma au te re o te tari tonu ai la o fufuatanga. E pito i ata mai a whamanu. Ata mai o whamanu. E longa i lana ula so i fua o ina na sili i alo whau. Alu atu i whangai tua o mea e tas. E mawa elo na mawhau whau. Ai elo whangia le atu e mawa i el poto. Ma le alfo ina e se ngā lima whamanu whai whalo lo mātua. E le tai tai tu ua e lo ta mamlo tinat whalo lo vanga mātua. E tu ua ia whamanu e rane whamanu le whalo loa. Ai senga lima whamanu o na leo numera, ma le whamahoni o whamanu. O le ata mai fo le nao whamanu, e i teimi o te whaaftai ai a te ia. O na o lana ngā luenga, tōlua mā ue e to tōlu le medical field. No manula o le medical social service. E le teimi malanga tua ia ua wau le whalmai. E iai fo ia whilinga fo i o tātou ngase avi whafu. E tala manuia ma le lenga luenga tina. Wai tele o ngai ngase tau i au wai. E le aini insua a mea whapena. E au tina le tele na sosoani. Ia ta tope me quest ma mea whapena. Ia maua se sosoani. Ana i o tātou tangata o malanga atu.
Lona ta maina na sulu. Ai te le iwa ai an mātou mawhitanga. E sa wafa manu pe wha o ngale potoe. Whai mana au penga. I re tai tai wha o ngai wha manu le potoe. E manipulei tai pe wha o ngai tangata. I ra au la maia. Ma au te tau tino voi. O au nau wha vai la wa o ngā. Ya, o ia. O ia antau whai tu leia o mai la u. Na fo ia nga masria nga venga o mau fo ma. Ia ole ma amo mo na na ta na fo na mau e fa manu le aila. Ata mai ana le mea lo fa mai le tua. Lua. Ina wa tu fo tu pul ma tama ma wa fa sa wai o ma tama. E o to ina fo ina mana o si to ilalu e. E mana awa to ina yale lei mea uma. Au sili ya to tonu o whaisa. Ia o mato umai e reise se tā rolongo pese ere mana o mato mai vai o mato nofo whali. Nto a musu o to ina e a whaina tangata pēa mongo ma to ina le tonu o whali. O le a ngai la o le tautalanga o le maalo na lua. O whamanu e le atua mea lofo leo. O le leo e tāringo ngoa. O le leo foi wha moe asa foi i nota mawalulunga. Mai e le li pine rona tolua nuu leo whangaitua. Ia e solo ai wha manu ma le tina ia wheai. E o isina na mea lo whai whao ngā. E mimitai fo e ma fia e au au nei le tua. O le isi maa non tolu ta lau wha manu. O le usi tai e peo na maa ue whaftai. Ina o mata wa onga o mata tu so ma ufa manuna onga I Hawaii. O mai ala na Bachelor of Philosophy. Ai na to taliu mai mare la tau fai alu tolu la onga fa fo mai. Peita sa tolu afa manu I le usunga fono na o mo fai fe au o ya yatu. Wa alu fai fe au mana o lo fa manu e mana o fa manu fa mai ai e fi no foi se a le mana ai ina ia fa umala na onga awa olona ia na usi sa ia na matua wai ina watu tupu wa e o matua tu fa fina o filosofia o matama o tene no forfali e na matua e o ia onga e tangi al matina o le ai wala vale a onga na watu moa no foi e tau si la inga tu loa a moele tu tai tolua no foi tau si le manatu matina e o tu fa fina o nga fa la tele ya e peita o fa malua na mua fa mamulu o matu tina wa I lo matu tama ma o fa malu fo e ui o lo naiva o fa malu na mua au sia le bachelor o iela ta iala mo matu umala ye polo atu I lo fa malu e fai umama to tikeri o fa malu o na tamaina o le fa nga o le upo peritania pioneer e ta iala a ma waso na mea lo fa soa ai na lilo yo langona na ia tu le langona na fa manu a ona fa soa ai le e fa ai ai mai se ali al venga le tu ia o le ma na fa le na le usus tai malona muli ne te wala wa tu te ni wote o fa manu e ta we o le spiritually filled person ua tumu aila na utu ma eres tala ole o te malanga atu e tawa whaina le kalesia o na wamata na mou tangata ere mo le tia ngā lue tangata wa o ngase ngā o e kalesia e ia tia pupu ia whapena na o pserile e ia pa manu vai a whai ere e whai ngofie whai mamaloro ia e eila vai tau ina ua mai loa o wa sia mai I tausanga ne ia iulai o saulo lotu ai fai te au ma te alpana ma le kalesia ia o fai e lo tala momuan fai pa manu ia fai mai ia ngā luenga ia le tauna e malolo a o pula ia lo tu fine se ana soifua mama e laulo pala ai
Ona lo no si ta yo upua ia lo matua pa manu lo ngala lo ngalwenga tala. Ola na fasili la na lo ia ia na o lo ai e fa pea. Ya ari le ya tu. Ola la ngalwenga. Ya no tari o fo ma. A faila e te no for fale a te nga singa sora tunu e te no for e te lo for tunu lo faila ngalwenga. Ko ina ana ulo ai sa o le fa manu. Mai fa manu pa ai pe ta sia pe luanga e nga lua o se ia pa i le siu o lo wala awina ta la na o mai ma tua le asol nei i ti loa a sa afisi te fano o mawele tu se nga luenga na tepa o se te fano o tinga ina ha va se te fano wa manole lang wa manole lang ba ua ia va ai atu i le mamalu o le atua. Spiritually filled. Maolo mo maulu na. Ano te manatu le iloa le leva le vela le fala. A o le autu na o mo mau fa manu. O te tau tino atu. Na ia tau le tau le lei. Ta wai ufo ia te ia le tau tinionga. Ta wana tu mau no na fatu tua. All you four, I've told you there's a Samoan word. So le fau I le fau. Walk the talk. Don't waste mommy's advice. Live in the Lord. Keep it. Keep the candle burning. For out of you emulate the goodness of God. Don't forget, but remember. But look we now more so far now from Manu. Timoteo, ya e ona yai ta noanga. Fa tai wa tafalo filangalo. Fa tai wa tafalo filangalo. So a mai fa Manu. E ta oto me e ona matua. Ola upu na faia fa Manu. Avala au le atu e lo so I fuele pule ha. Le pule fai se au malana fa na. Tau te moli mau. Timoteo le lu ina mo oe ina ua mai e ona fata oto fufuanga na au iloa e mana o lava fa manu e te fa awau le ngā ruenga le tua le mata ngō fia o ti ma inga so tātou tamā tai ai mai se le fai fe au le fau tua ai le malanga fa tai tele e tō sunga fai fe au o le tangata e malanga e le tu mau sa ngai au ai te fa vai na lue o le mea tonu ana na mana o ai whamanu sa ua ta o toi o le whaala ve labe ia te oe le whaife au ia e wha maa losi le tua whamanu ia lau mul mauna e ui ana tau whai oto wa umifo a maa tolo whaanga uma mo oe whaaptai au mea lofa whaaptai lo wang malu whaaptai wai u lau ngā luenga o enga lue pea e leo se mitanga, a o le vi inga ia tu mau I le atua. Malanga manuia, a mori pea I mātou, e tu me sepa pea le atua lo tātou mā. Pa tai, ono Yesu. Ole ai e fata lele ma fio e fata fola pa ia o nei au fia. Tau lava ina o pipi ia o le oa. Pe o le upu e fai moto o le mali to. Au ai maurulunga van. Fa feilo i atu. Lau sunga le taitai, mai se lau fai ngā luenga. Mas foi pa ia o le nei au fia e tupu mai. Fai ana au ai mai se nisi lau fai ngā luenga.
Fia foi whaafelo i atu nisi o tama whanau. Le atunu usau mātou ngā ruai le universite o Hawaii Hilo. O le la whaawau mai nea se moli mau sa au ta uam whaauta leina i le Memorial Service a whamanui Honolulu. Sa whaauta leina o le. What is the meaning of life? Or what's the meaning or the purpose of your life? O le ale wha moe moe o tātou wola. Ia polo wola foi. A wau te iloa le o toi au ngā mo ia. Au ngā mo i tātou mu whaiona au ai mai. Olo iei upu nei tusi o kolnito. Whapea upo le apostolo polo. Au ea te i mātou le nei oa i ipu o mea. Ina ia i le atua le matua tele o le mana. Ai le mai a te i mātou. But we have this treasure in clay jars so that it may be made clear that this extraordinary power belongs to God and does not come from us. O upuia le apostolo Paulo. Le apostolo na vea le tala inga mai le pumo o mo o Palestina i le lalolangi Mediterranean. Upo le apostolo na iatali atua i e na fina wina lan tala inga. Aua ua au maia upu ia e au tu ia ila umoli mau. I le soifua au auna o sio tōrua. Le apostolo Paulo e taulo na ngafa i le ainga o Peniamina. So o le Mediterrani i ana malanga wha misionare. O le farisaio, mawalunga lo na o ina. Au a whaatusa ina o ia o le ipu o mea. E whapenale la ngona ili. So i fua au auna o le tina. Sa au ta ua ila umori mau i hiawai. Whamanua ia pe on ta ua fua ila fionga i a Leiato. O stangata ia o ina. Mawaluna lo na o ina. E tupu mai ila ainga tau tupu. A sa au ta ua. Ina ua vala uina ili ngā luenga le nei. Le sa fai mau au tū le mauli mau le apostolo Paulo. Mai Paulo. Wha tolo ina wha tasi i maa ua ma keriso. Au te leto e ola ua o keriso lo ola. I te tonu ia tia. O keriso le na. Na ngalue ina si au to lua. Na whana uina wha manu i le ola fau. Na la fua ia i le tangata tuai. Ai wha ngā lea fua i lai mauli mau ia i le tusi o le neaso. O le oa ma le tamau ainga o le atua. Na sasaa i lon tangata. O le manatu e le avea le moli mau i soifua o whamanu. E whai maala e whaatele i nailo na vi inga. Ne ai. O le manatu o nei mea uma. E whai ma vi inga o le atua ina ua whao ngā ina lon tangata whatau wa. Mo i mātou la ia sa iai sao ninga i Hawaii. Sa longo i tulimanu e fia o le stete. Le lavana moholi mau iai stasio tina o le sanga lue whaatasi ma whamanu. Whamanu o lana ngā ruenga sa amatai sa whaiaonga. Ina ua val aul matai in ngā luenga wha misionar. Moni le sau noanga le fionga i le au tasi. Na tau tilo i atau whamanu. E se lau le lei. O le mena na uto o sina i a whamanu. Au aluat whamanu
tausi ona mātua i le fono le kalesia. O le mea mua nana tō sina i eilo, la uwa ai ono na au le lei. Ai le ilo e tātou, o lo utofi le wa o mai e le tua. Le mua whamanui na o mawhelo ai. Fa mai whamanui a tia. Ke le io o na o mai a tia. Ta se lau tala i lei. E o ai ta maiti o le mātou nuu i whangai tua. E fia o i a tia. E ina ua longo tala la whangai tua o le la nofo malea o a. Matua te ia pe whaafianto o sina lunga fatu. A wā o le mea mua. Na whai mai whamanui a tia. E natso mate o le fia nofo i lea o a. Ona o lana miti. E fia avea ma fo ma. Me nai li mana o e nofo i se. Fai au po se a. No fai le. Ale ala me o Italia ia tia. Fai mai tala se o tō lue tia. No o vai e te o isa vali mai a se sulu atu ta vali le fiafida. O. Matua au lo ata mai te o le ise ula. Me la nana tali e lofa manu. Awa e me moni aia. Kele ia o au no. No fia mana e o ai fai au o fix atu ia. Fa manu. Fa o le winga o la utala. I le ese le whaangaina i le atua o lona soifua. O ia te mātou le nei oa i pu o mea. Ina ia i le atua le matua tele o le mana. E mamau le vao le ipu o mea. Ma le o mea. E le tai whela ta i le ipu o mea. Ma le mamalu. Winga ese o le atua. Le mea lilo le na. Na iloa le apostolo Paulo. A le mea lilo fol na. Na iloa e whamanu. Aisea. Na la fuai no na iloa ma le atamai. La fuai mea na fia ai. Ai o foi na atulo n tangata. Mo le atua ma na ngalua. Mea mua. Ina ua manu nofo. Ma vala wina i maa ua e a onga whawhaiwhi au i le University of Yale, Connecticut. E o le maa sino au kuso le a mamalanga. Ai mai se o tō lua, whai mail tala al tinao whamanuia. Wa vave fo iau whaingali lau sunga le awa. Wana maa nofo ia iuni. Whamoe mateo ia au kuso i le aonga. Iana nofo leo whamanu, o le winga lau whamatana. Ese le whātua ina, no fo lava ma, tausisi maa inga. Ina o mai a mai lea aonga whawhaiwhi au, wala au maa ua le kare sie whaiwhi au le Universite Haua. Whai mailtin ia lo matua, tu uta maiti. Ai ona o lua, whai maise o tō lua. E le mawhai, e pele le whanau, ia tia. Ngā luenga i le tau ngō fia ngā luenga, mativa. Ai pei o ia. Ngā lue malos. When we came to Hilo, I was only paid very little by the church. But she was the one that she went and worked as a teacher. Whaiaonga nei school hono ka. Ona whanau leo lo watari ila titi leo whamatu. Wail men whai. From Hilo to Honokaa High School. E tasi lei tu lai te alo il pasi. Ie usu tai au, ie mato ai. To a sau da fiafi. Whanau lolo watari leo. Ufai aonga ilisi aonga elementary ta ua papai kou. It's 15 minutes out of Hilo. Elementary. A fia susu se o ateli. Mateo e avelta avale i oi. Le meo lai fai a o ngai whamanu e whaasusu. I le teimina o te le malama i le whaingo. A lo winga o lautala. I lona fatu i lana whanau. Le alavana. Nāti na e so i fua o le whanau. A e ina ua. Sa uta ua i. Toi tausanga e wha o le mangaluanga. E le ngata ua ngasinga sea ia, ua o mai fo. Ia e peo ta ua la fionga ia le Leiato. No o whaile ia whamanu, nā saula ngona.
taunta whaamawai mo ngā luenga. Whai mai aia, toa lua toa tolu, pe iau saunoanga maasani e leli. I le mea ieli toa lua po le toa tolu, li suafa o leli. A whape ola nganga na i atu ia. Nena e sili atu ia whamanu, ngai lo le afe o. E o ai teime o tinga ina o luna ngasinga. Sa au ta ua o le Samuel muli a o alu farisao o le masino o kitopa. Le Samuel muli sa ia langona ai o le o toi lava luna malosi. Whamantunga o topa o le Samuel muli lea. Na ia mawhai eo na ausia sao ninga. A o le Samuel muli o oktopa le aso lua skulu ona. A toa iei le ono skulu tasi ona tausanga. O le aso lua skulu valu oktopa. Ma sina lava na vala au waile matai ia whamanu. Ai ta ua pel ta ua nei ngaluenga. Awai ele iti le ta ua o whamanu i ngaluenga. Tele ta le ni ma mea alofa. Moni, tau sila fia, o lona si ufofonga na iloa ai mātou ngā luenga i. Tau wai. Aua au ina poto pu lenga man matanga luenga. O le alto i titi o lau fai pese. A pese whamanu pe ia e toa se fulu soprano la e pese. Ua ule e whaapea ina e, whaapea o se vi inga moia. Ai o se lu ilea mo whanga i tua. Aua o i, na totoa tuaino na soifua ngā lue. Tasi o mea ule o mwhaion ta ua e. O le suinga tele o ngā luenga whamanu. O sion tina. Lo matua o whaafitai. Pe au no whai atu e leo stangatu whai ngō fie whamanu. Au le ngā lue ina e sion tina ma whautua pe iai. Ia, e sui maalia i also i fua ma leola. Whao ngai nailon tangata. Tele ngā luenga le lei mata, leini ma mea alofa. Sa whao ngai nai e le tua nona soi fua. I ulawa lona ola, o lo whapea na whai. A mai tutonu lona tino. Au pesele, au whai pesele o le. Na foi pese. Mali toa. E se langona na tupu ai a te. Mo toi whawhangu mai teimi na amata ai. No na soifua. Whalsa nei na whapa ia ili maa ua. A lea foi uwhai umai eilana. Toi sao ninga. Pau me whaftai pa ia o ainga mo lo tau taulanga tangata. Na ofo ina atu mo te au man ngā luenga. Le wheua, ma lele la fionga le autas. Le ai, se i o mawhau la i titi. Au ai, e le whai ngō fi. Au au sa o whai la o whanau. Au le alfina ngalo a inga i tōtina. Ia ina i mewa o matai i nei o wao le la o le toi whai au. Ia ai, pe i lava o ala maasani o ngalo. Ia se longa e whailo to luof to am whaina e toi whaiwhai. O mātou le UCC, you can always become a pastor. Tu sa pele iso whaletua po so to lua. Paule mea e whaftai atu pa ia o le ainga e meise le. Taulanga tangata na ofo i natu, mo whi au mga ruenga. Te le pea ia, ta leni ma mea alofa le ale whaiona ta ua. O mea ia manuia na whainga malanga. Whea fo ilo na soifua. Fai ma mōli mauola mo i tātou o eo so mauola pia. E manuia nei au fia, whaftai. Ole au tātou sao ni atu mo le taulanga. Tāro, te e tātou i lumo le atua. Sunga whengainga taulangi, ia lewi.
O le tātou i fō ma wha me ularo i runga o le tua. Ia lai le titat. Sei tātou titat. Le tua siri e se. O e lava o le tama. O i mātou o lau whana. O le tua o le atoa. Awa e atoa ia te o e aso. O le soifua ma lo mātou gola. O le tua o le whamaoni. O wā o e lava o le ami tonu. E le angai a lau pule. E siri ese e lau fia. Tai ao le viinga ma le whaafitai a vae ia te oe lo mātou tamaa. Ona o le siri ese o mea ua e te pena. E ui lava o le toi aso lo mātou tina. Le tua fine. A o se a fine fo. O lau au na fine sanga lue le ngani. Le li e ua umaona e a o i mātou. Amu ia e whanonoa. O wai whamawhana whana ina ina. Mōni mau lau tuspe ia o le mātou oti. O le manuia lea. O le ala lea o mātou o vatu ai le whamanui le nei tai au. Whaafitai le soifua manuia o lo nu. Whaafitai le manuia o le au whaingaru. Whaafitai le mawhana whana o lau o na mane no fuala. A o le pa ia o aina. E ui lava o i tuaso whainga tāo le ora. A o maito tali tonu e leo se tua tu la fuai o e lo maito. E te mafuta ina i maito. I so se i tuaso lo maito. Le fia ma le whanonoa. Ma so se teini o maito tangata. Whaafitai soifua o lau o. Lau au au na whine na e whina. Na e te tofi e soa ina le whiau ma whautua ina lau ngā ruenga paia. A o le lupe na whaalele a le paia o a inga na lua. Te nane le whiau. Lau au au na ma le whatua sa tākua ia le whaiva. Wa e atu i atu. Whaafitai tele tama. Soifua au ngā. Soifua sa ngā lue ma punou. Ma tui na atu i atu oe a wālau ngā. Sa whai iai lo whina ngalo. E ala i la tu wala. Whaafitai tele lo waka. Mai tau tele i aue. Ile tāpua i ngā lau au ngā. A inga na lua malou nu. Ngā o alo whaiva lau au nā male wharitua. I le whi au male wālau. Whamanuina loa lofa siri. O au whamanu yanga na i whamanu i eina ai li tina. E ala i le whanau fōi. Whai māsa manino loa lofa. A tala ave o lona whamaoni lau ngāna. Whaafitai te riso. O lo lava maliu whalava au. Ma lo manu ma lo ene oti ma le tunga mau. Ua whaamawhana whanai na ai lo maito wola. Ma ua mausani ai le whamoe moe o lau whanau ngā nue. Ai meise o lau au whātuatua. I le manu malona e te pena ita. Whamangaloni a leo o lo maito tina. Whamangaloni si se o lau o auna tina. Le vama lau o fionga i le whiau ma le ngā lua. Le vama lau o auna o le sa la ngā lue i lau whiau. Le vama le nei nuu e meise o ainga. Lau o auna fo i sa takua. Ma tua whare.
Wai ni ona whare tonu, tafi mala ia le whaingana. Ma ngalo fo e le tapu inga. Ma ngalo lo nuu, mai matu. Dile toto e ke di solo matu. Alofa mai au oe o le tua o le alofa fua ma le alofa mutu mutua. E ia e whamani. Wha mai seina loto whawawa. Wha mawhana whanaina le nuti mamoia. Ona o le mawhutanga wa motu sia i le tino le. Ia tuku pea lo maito taritonunga whare whatukua. E mafuta ma oe i lo lava ma lo e whawa. Ria lau au na. A Timoteo ma le no whae. Ria fuele na utasi ma ainga na lua. Te ia le fianga. Te nane matua wharenga. Fisoa suani longa. Se no fuanga mau o lo mato tina. Whatali vai ai wa o lea o mua mua atu ia i mato. Mo i mato yo mato futei. Whamaluia lo mato kudo nou i na ngarea. Whamaluia lo nu. Salo sia foi whamoe moenga o le nei asu. Ia awali tia lava mea umai lo fisoasu. A whai tau lau tuspa ia. Whamanino e lo nganga lo mato. Se uku foi o le a mato whalongo ai. I sanga whawhanga ina i pēa li soifua whalenga. Le li ie fisoa suani o e lau o auna o le atu. Ia mato na ngona ina lo whetalai mo i mato. Ma ia o au ina i mato. I tu waso whaka. O a mato te talo i. Kua tasi bale tele o te talo lilo le ni. Ia e alofa mai te ria mai. Ala lava i suafa ke riso le na o mai le te talo. Lo mato te mai o ne langi. Ia pa ia lo suafa. Do mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i lo langi e peo na whaia le langi. Ia e whai mai a te matou le aso ne ia matou ne ai tau le aso. Ia e whamangalo i a te matou i matou wak sama. E peo i matou foi o matou whamangalo i naitu ye wanga le anga mai a te matou. Awa foi e te teina i matou i whau sosonga. E ia lavea i ai matou wai le anga. Au wai o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whawau lava. Amen. O le viinga o le atua o le pese o saunia o le whai pese.
faitauina o le tusipaia o le a taitaia i tatou le suga ia pelekesite so o lea malauga suga le fegaiga o taulagi ia lole si. O le faitauina o le tusipaia tusi mai le fegaiga tuai lau tusi al salamo se lau lua sefulu ma le lua lau faitauina le faiupu muamua ma le faiupu eiva faafoga mai ia le faitauina o le afioga paia le atu o fiafia ina ua latou fai mai iā te a'u tatou te o le fale o Iova ona o le fale o Iova lo tatou atua o te saʻili ai le manuia mo oe tusi filifilia mai le fegaiga fou tusi o le faevangelia ioane o lona mataupu e sefulu ma le lima faitauina le faiupu muamua ma le faiupu e lima o au nei o le vine moni a o lo'u tamā o le galue vine ia o au nei o le vine o la outou o le tumau iā te a'u ma a'u iā te ia o ia lava e fua tele mai aua e lē mafaia e outou ona fai o se mea e tasi e a'u lei ai tusi e Efeso lona mataupu e tolu faitauina le faiupu e fa'agata le faiupu e iva ina ua ana fa'ailoa mai iā te a'u i le fa'aliga pea faitaulia e mafai ai o outou ona iloa ai lo'u loto mataala i le upu iā keriso salilo sa lē fa'ailoa atu i nisi tupulaga o le fanauga tagata faapei ona fa'ali mai nei e le agaga i ana apostolo paia ma na perofeta paia ia avea nu ese masuli fa'atasi ma tino e tasi ma ia tofisia fa'atasi lana sa folofolo mai ona o keriso i le tala lelei ua faia ia'u ma au'auna e tusa ma le mea foa'ifoaina mai i le alofa tunoa o le atua auau ana foaina mai iā te a'u le galuega tele alona mana o au mai iā te a'u le aupito i titi i le au paia o malava e lēnei lava alofa tunoa ina ia o folafola atu i nu ese le oloa faula'i o keriso e lē ma su'esu'eina lava e fa'amalamaina atu fo'i tagata uma le uiga o le mafuta fa'atasi le mea lilo sana atia tanu mai i tupulaga ana mua e le atua o lē na faia mea uma lava ai Iesu keriso o afioga paia ia le atua fa'amanuia mai le atua lo tatou faitau ma fa'alogologo i ana afioga paia la o fia ina ua latou fai mai a te a'u tatou te o i le fale o le Ierusalema e tu o matou vai i lou faitoto'a auā o le fale o le ali'i o te sa'ili ai le manuia mo o te talitonu o pese ia e fiafia ona pese ai tagata kerisiano i aso malama e fa'apena fo'i ma le faletua ia fa'amanu o pese ia sa teu fatu i ona loto ma lona mo ma le naunau ina ia ulufale atu ma le fiafia i le fale o lona ali famalatu le tusi a Paulo le kalesia i Efeso o le nei fale e le o se fale fale laulani o se fale sa faia li lima
o le fale wha le langa. Leo mo tā pena e lea tua mo i tātou leo lai wha mba. Whamalatu fo ia i tātou e tonu ni vituti tā ua. E whausia i le nei whale. E leo se whale la whausia i lunga o le maunga. Po i lunga o la au. Po o lalo le sana. A o le whale whausia i le loto o le tangata tatutas. Le ki oa apese ele apostolo Paulo. A wā o tōu o le manu pa ia o le ari. Whai mai o le whaavai o le nei whale whaavai i le alofa. I le alofa e moni ma whaamau. I le alofa e tū mau pēa. E le ma whai o na toi suia. Po le ale tele o whaingatā. E wha au au pēa le alofa. I aso o malama. O te au maia le alofa le atua. Le alofa muti vale o le atua. Lea la ia wina mai ailo na alopele o Yesu. Moia tu ua le mata ngō fie. Tu ua lo na mamalu o ia le tupu o tupu. Ai a fio mai i si o lana e pito sili o na maulana. O le fisili pe aisia. Ona o lona alofa i ati oi maa. Ua tatala le whaitoto o le langi o na mautofi tangata uma. I le fia o le atua. Whai mai o le pou o le nei whale e pou i le whaatuatua. I le whaatuatua e tū maupea e mausali. O le ale tele o whaingatā le timu ma le langi. E tū maupea le whaatuatua. Se iau o le whaamau. A wawa i loa mai a mauti noa. O lo iai le manuia. O lo saunia le atua. Le whaatuatua leo Abraham. Lea na whaamanuia i le atua i a te ia. E pei o lau whanau o le whetu o le langi ma le one o le matafa. Whaatuatua i le atua ma le whaamau. E whai mai o le ato o le nei whale e ato i le whaamoemoe. Whaamoemoe tātou te manuia ai. Whaamoemoe tātou te tuwhi tau whaua i le tele o whaamanianga le atua i le fia. Mo ia saunia mo i la tātou i le ola e whaamau. Tali tonu o le whane lea sa ola. Sa ono sai. Mga lue matapela ai le whalitua i e whaamanu. Au na le leie. Ulu whare mai i le fia o longo. O te whaalongolongo i le molimau le whawhitase mai se le fwoi le mawhaifi au ma le whanau. O le leiti nā e moni ma whaamau ni lo na whaatuatua i le atua. E lava papale. Lava ono sai aisea. Wa mana o le tina ia nofo i le whale o le li. Se iau o i le whaamau. O le fesili mo i tātou i le nei tū lau le aso. Aia i tātou. Aia o e maa. O lo ola ma soifua pea i le lei laulanga. O tātou whaia lea le whale o le ali i totonu o tātou lo. O lo whaavae ea le alofa moni i a te oe. O lai te whaavae le whaamawalunga ma le whaamau. Ma le loto le fia i tami. Ai alo whaatuatua. O lo tu mau e alo whaatuatua. O lai fe momo wa. O lai masalo i le tele o taimi. Whai mai o le whaatuatua o le mea lofa fo i fua le atua. I la ia o lai le tangata. Ma tausi ai le tangata no le vāwhia ngai. Ma le atua. O la ia maua i lea le whaamanianga le atua i leo lai wha. I le kālena e kāle sia kātoliko. I le nei vaitau le vaitau sanga o le atevetu. O le ateveni. O le atevetu e sau mai le upu whaalatina o le Adventus. A fio mai. Kan. O lo muri mai ai le fisili a te oi maa. Wa e sauni ea. Mo le whaamanatuina. Le alofa muti vale o le atua lea la ia wina mai ilo na alopele o Yesu le nei lamlanga. Wa tātou tāpena ea i le liu tino tangata le upo le atua
I le aso lua sulu lima o le masina le. Whamalatu ia i tātou i le nei vai tau. Le ola tāpena. Ola sauni. Mātala. Au wā tātou te lei loa. O a whea e a whio mai ai. Lo tātou li. O se mea mātango whia pia. O i le aso e valawi lai tātou. Wa tātou lava tāpena. Ma sauni tani. Uso matua whawhine le lu o le atua le nei tai au. A whai o oe o se tangata tausi ai. Ngā lue ma le whaamau. A whai o oe o se tangata whai whatoanga. Po le alama le ngā ruenga mua valawi lai tātou e le atua i le lei laulangi. Ngā lue ma le whaamau. E tā ua le taimi le nei. E tā ua le taimi le nei ngā lue ma le whaamau. E le tā ua tai au. Po lea vai aso, po lea masina, po lea tausanga. Te rau tātou si au lia le vai aso lea. O na o wha maoli lea le whai le mea o le kālesia. O na o wha maoli lea le alofa i lea tua. Le ai, e tā ua le taimi le nei. A wā e tātou te lei loa. Le taimi, mai lei tūlā. O le atoi a fio mai ai le ali. E wala wina i tātou. E iai le pese tau ua le tangata tau ua Elvis Presley e whaapea. It's now or never, tomorrow will be too late. It's now or never, my love will wait. O le whaamanatu le iai tātou. E le tā ua tai au. E tā ua le taimi le nei. Ngā lua e ma le whaamana. Ola i le olanga whātua tua moni. Le whātua tua ma le alofa. Ola tātou wha moe lea. I le alofa o ma tāpena. Ma saunia e le atua i ai tātou. I le ola e whaamana. Whaamanuia le atua i whalitua po le tinaia. Whaamanu. Ia maua sona nofo angatu mau le fia o lona maro. Whaamanuia le atua i ta mau le ainga le whaifi au to ina. Mai se no fuialo leo lo a fio mai le fatasi mai se faltua le pai o ainga iona tu tele mauna i tu taulangi ia i pia le fa ma falanga ma le filemo ma le fa manianga le tua ia tu to ia manuia fofonga uma o lo to to i le nias la o fia ina wala tu fai mai atia tātou te o i le fale o le o nau Yesu. Amen. E le umi se, a atu le maru sa uninga, le se lau, e popo se mori mau tu sai foil shio te mai loa o le tina ia whamanu e le tele se temi sa ma futai ma tina ia whamanu ina ua to ai tau lu mai ngā ruenga i whamatua pau temi ma tele ina wheiloa i ai ma tina e wheiloa i ai wharitala o le tina tatala Pamanu o le tina tala. Patoa wheiloa i am whamanu, tina ia whamanu, ma le sunga whengainga ia Timoteo. Pea whai e malanga mai ini fuafuanga whale ainga ia patoa wheiloa i whai lea ma la ua, a soi fua le tātou tina. Ao i temi o a matau whono, talo i astona, o le mea o te mai tauina. E u lima mai ama siontina, whaftai. E sa vali mai a i lau, ele o sta vale. O le al whatu tu tau siona tu a, i a whaftai. E sa vali mai lava mau lima, i le whare te talo. O lana koa le, i le tūlea, i le whaitoa le. E longa i lava tina i a whaftai. Masiana taulanga tangata, o whamanu. Le tina au e na wai mai, ma
mafuta i fuafuanga whaale ainga malanga mai e le misi whaletanga. O se mai temi lea na uiloa ai sinaia whamanu ole au auna whamaoni a le atua soifua. E tele atu temi e mātou te whafsanga i ai marisunga e whengainga taulangi a Timoteo mari. Sinaia whamanu pe a whengai matalanga vai i Hawaii vai atu lavali pa whonga mari. Pa iho ni au fia. Tele atu temi mafutai pe a malanga atu i Hawaii. Asiasi atu i se la ekalesia. Mafuta masi ala ekalesia to ngao. O le au auna na mativa ngā ruenga le atua. Mativa ngā ruenga le atua. Ngā ruenga le amataina i se tamao ainga. Le whaia i se malosi. Nā ama nā me umai le sumai o sunga whingainga a Timoteo. Tina leoa whai langi wala au whono mai ai matai o ngā ruenga. Pea o sauno angani. Sunga whai whea o leipu o mea. Manatu le awauna e meise tinai a whamanu o le ipu o mea. E vai e le atoa. E isi ngō fie. Taia ngō fie, laulua ngō fie, tae ngō fie. E whauta i le atua ma le matanga langarunga. A mata i le tae ngō fie, isi ngō fie. Tau sa i le sa malosi masta mao inga tua i ai langarunga. Whauta i whainga le atua. Le tauranga nini. Tu mau i le atua. Ma le whaanga e tia. E fia tai langona nei tu aso. I sau mori mau i tinaia whamanu. I uporo a vea matusi. Whai tau aso nei kalesia au. Tai taina i whai tau matusi pa ia nei aso atoa. Wau nei ole vine moni. E se ha upu e whaatau e le ia te ia. Wau nei o le vine moni o lautama o le ngalua i le vine, i le tonga vine. O le ngalua ina si tonga vine le si ngalua ngatau te maloa. O tu sai o tu manga i whanua. Sua tio lau elele, o tu maleanga e ngata i lima o lofi ao whatina ngalue. Sua tio lau elele, ina i tole vine, ina i ola a lele, sua tio ma whaasusuina o le vine ma le lau whanua. E le sono lì. Ave le lì tama tu in ngalong fatina. Le tua le tala fengai fofo. Le tua le mana tua Israel ngata falsa. Ai sau matai e pe te ina i tu speta wasa le kalsia wow. E fa casa. Ile ne ya so ato amata. Ave lo tama fofo. Ave le tua tonga vine le me palpala. Ave iai le atua. Le mea ngata i tina palpala. Palpala na la, palpala na lofi au. Ave iai le atua, se amatu ai whea au le fia mori le kalisia au. Ai mai se laulangi nei vai tau. I le wholanga leo tau whai wiu. O au nei, o le vine moni. Na le ngalo ia Yesu. Tua ao Israelu. O lona tamao tavita. Le ana le salamu sul malvat. Le ana mataina mana tua e Yesu non tamasi ave fafo. Ave fafo le tua. Lona tamao. Tito fa manatu ai le filangalo le tua. I ona tua ai pe o tavita. Tavita. Na ia mana ia ngaluenga fatina. O le ngata lai fafo. E whamaina e avea lau AUVA'A Israelu. E whai ma vine fua tele mai ki tonu al whale. Ua le tonu la al whale. Ua le whafo a ua mai e tawita le tina e le ngata i whafo na lofi a ngadue. A ua mai tonu al whale. Na mana tua e ta. Na mana tua e le li lana whataoto. Le tau le vine sua marie. O whamanu o le vine sua marie Leiato, ma whaftai. Na whai mai, tonga vine sua marie, sa toto e whale. Na amata e whale. Whamanu. Le wingoring o whamanu.
I le ngangana e peru. O le ngangau. To bend. Whamanu I le ngangana e peru e pen whangaina tā vita e avea la AUVA'A. E whai mawine, fua tele mai. O te whamanu I le wingo le ngoa whamanu I a ngangau tuli vai. Ia tō tuli luma o le atua, le mea na whaia e tua a. Na tō tuli luma o le atua, ina ia fua tele mai, le la vine sua marie, na moai tu tō ina I sono le la whale. O whamanu o le vine, sua marie. E pēna mo le mau le whionga lau tasi. Le sua marie le sa tofo a mata mai tu tonu al whale. Le wha marie roto, o tiu te me whaiva whatina ai tu tonu al whale. Whamanu. Ina wali liu mai le upu le tu pant, le upu e peru I le ngana e leni. Le whao ngā e Iesu I lana whata o tō. A umana ngangau I le ngana e peru. Turi vai, tō tuli I le atua mtalasia le vine I nei aura. Wha ngale le li, whamanu, o lono winga, fōa I uma. Whamanu, e pēna mai al whenga ngā fōu, le winga lona ingoa le ngana e leni, ave uma, lafo uma, whai ese mai me masani ai lona ainga, e fōa I uma, ave uma, mō le atua, malana ngā luenga. Le vine na sua malie ai le ainga. Inu malie ai, I le sua malie, na to toa ina o na tua a. Sua malie le na, o te tali tonu, na ve ai whamanu ma pele au na mātua. O le pele au na mātua. So se tasi wa whoa I mo le atua. So se taulanga tangata ofo ma toi na mai fale na ola ai le vini su malie. O le pele a inga. Se a awana I roa le leo na tua a. O la taulanga lea. Ma lona sua malie. O le atui na atu e mativa mo le atua. O le ofo ma atu lona ola. O lona soifua tautua le atua. O le ave whai matau langa tangata mo le atua. E ala I whiau mana ngā ruenga. Sila fia le atua a. O le ofo I nātura la vine. E oti ai ngana. Le tina na maua mai e matai. Puno maturi vai le atua. Le ola na ofo atoa mo le atua. E lei wha vai pene mori mau whanau, po le ale ti ngāma le onga le mai o cancer. Lei solo muri. Whai mai ngā ruanga, e ui e vai o tino. Ale whatu. Whatu. O le whatu o tina, na whatu o tua I le atua. Ma whangana nei whata otu o le ali. O au nei o le vine, o la uma o e pipi I atia. E fua. E fua. E fua le nana tangia. So I fua o whamanu. Oti ngā luenga. Oti ngā luenga. O le alwai vai. Pala le mativa. Mativa ngā. Le tawha o la tanga. E le amata se tamau ainga o le atua. E le amata se mau o loa o le atua. Na amata I mativa o le atua. Na amata I fafo. O fafo e mea parpala, ave ai e le li, lona tama whamatala I nai, le alofa o le atua o le alofa whatina, le alofa le nana tua I lana mamalu, fia mai se awala whatawā, ma le palapala, na totoa ai porokota, le pule la a fou, o le ola fou, o le tala I le lei, le amana I ina e le atua. O tā vai, ma whaonga I nei taua. Mō lana whiau lana ngā rau. Whaftai tere lo sunga whengainga.
lau sunga fe au Timoteo Martina i tato mafitanga. Lua lo lofa. A tato whaafsanga i ai Hawaii. O le alofa whaatupu. O le alofa whaatamali. Mafua mai whea. Mafua mai whale. Na ulu ai toa i tua ali. Nei vine somali. O whamanu. O le vine somali a whangai tua. Na ofo i natu mo. Rana taulanga mo le tua. Walu. Toi natu. Ave uma foa i uma. Uma liu. Maua mai el matai. Fai ama punau ma whamao ni. I whiau. Ma ngaru e ngā lea tua. Manu ia tere la malanga. Whamanu. Tina whamanu. Manu ia lau malanga. Manu ia oe manu ia. Nofo te maa le ainga ma nei o ruaru. Mai mātou uma. Mai while mua lea tua. Manu ia nei au whia. Manu ia pa ia o ainga. Manu ia fo i lau whainga ruanga lea tua. Ringa lea tua. Pese usau lea. Lava pese.
mātou te māpai ai. Whapei lava o nā mawhanawhana e susulu mai o le la, ma ona ave malolosi. Tai ai o mātou tino, ua whapei ina le whare talo malona talingo ni ngoa. Le mawhanawhana o le anganga o le atua. Ua o mātou tau whai tofu la ngona lava le atua, lou awai i le mea nei. Whawhitai le atua, whawhitai wai manmanuia o na sauninga i le nei tu aso. O lea o mātou saoni, mori atu lau o na tina. Nang no whanga tu mau, maa futa maia o i tu teimi pito i siri o na whainga tā. Lea tu ai, au tu lafua i mai i lau o ona, ma le no alo, pa i o ainga, wo mau me mai, ai mai se o le nuu, ma le karisi. Tu mau mai o mātou lunga, o le manuia ma le file wo oe le atua o mātou te maa, le alofa o Yesu ke riso o mātou ali i malo mātou paola, ia mawhutaina pia i mātou e ala i lea nganga, ia amata atu nei, se i o atu i le whaavavau, ia whaavavau lava. Amen. Natu, saunoanga, pa i o ai. Ka whai wangu ia le kulai, pa ia o le mau ka kāpua i o le kua, malo kumau. Mau kua ila le kulanga e mangalo le kaukalanga e ngiva hengo le sauninga. E vei ia le vai e whai mele. Whongaanga kau moli o le suako le whaiwhau ma le ngofu ialo. Ia e meise le whioako a inga ngalua, whionga le ukasi, ma o ngā inga. Meise foi so mākou pa o le kupu, ia mākou ke malu ai. Ia vea le leo vai e whailo le ngang whawhakai, lau sunga le kaikai o sao nginga, ma le mamalo le au mau kofi, e kuso le sao nginga i nge yaso. O le lava ua, ngili aku le valoa ia maua fo i le ufiaka o le pungisa sa ufiki ai ainga ia ila ko ngā luenga fika i kunga i nge yaso mangaku lea o le nganga whawhakai ngā o ngā luenga ia sa fika i kunga i nge yaso whawhakai whamalo i loko ngā whakausi a wāre whau whamawhangwhanga whawhakai whaikakalo kongula o le nganga ia o ifo i ngifo le whakawhai kaulanga o siosi o ngai kai au ngali ngalua. Whakawhai fo i le, pa ia o kako ainga, wo mau me mai, ia meisile mamalu le karesia, whawango inga o kou keimi ka ua, ia wasa o nginga whai ua le kako ki ngā. E le whako whala inga whapea leo sunga le kikai ma le mamalu leo whai ngā luenga, o leo mai al kako sa o nginga, o leo la ku sa o kulolo nga waa mo nga oli o le sanga ku mau, ia maea, ia ngā mapu angelele, maokai, luafonga, ia e wha maea, kuai wha mkalanga ainga, ia wale nge yasu o male, wha moe moe, ape ngai ngā fo, ile mamalu le kako ngu umale kalesia, o wo mau mea mamae, ia o ngole, pumo mo o le angongoa ilunga, a wha pe le mwhai ngā e, ia mapu o kuloa, ia walawa le sunga le kaikai, mingiso leo whai ngā luenga,
ia e lako ke malanga kuilunga au ka ko uma umwhainga whanga poko ia e walau whaaloalo aku ia mapu aku i mo kailua whanga sausikemi ia on whamae aku leo se whingalo ainga ma le awa lawa ka wai waftai. Whaftai atu i saunoanga i lau sunga le ao mai sau kei lawa ma whonga taunga mori pai o ainga me se sumai lau tasi te nane fo i tu tere me tu tau langi le whela le tai mai tamai a Timoteo. Ngatu la tatu a waia wha pea pea na saunoi se se whanga o ainga wala watu ma le wha alo le tere pai o nei au fia se o tatu tutu la au lea moli atu le sao tatu tina i lona ori o le sanga tuma wha mai ai mo na sauni. Mai cùng ngay, phải ngay, thấy em, chết nhỉ? Dạ. Chúng mới cùng ngay ở đây, đây này.
Sumay ka pa. Eh? Sumay ka po. Auvia'a kakao. Nanga le I le ua lompua. E kauaranga o I le ua langa. Vai na ua. Wan wharo lava. Ia ka kuat. Aro lava le kuta. Có một bác sĩ thiếu có u nó luôn nhưng mà vẫn bất cỏ. No. Ole te sa uninga o tatu tina tu inatu no na tino, no na ori o sanga tu mau. O mai
o le au tatou whama vai atu tatou tina i lona toe sauni. Aua e te whewhe o au le mua ma le muli. O le ola nei lava sa uoti, mai o te ola lava e whawawau i a ao matai o ngā ruenga. Nā fōina mai e le li, ua ave e se ina le matai o ngā ruenga. Ia whamanuina le swafa o tatou o tua, le o tie, o whea o iailu, tui, e tunga maue, o whea o iailu manu malo, ai whaftai le atua, o lena fōina mai le manu malo ia kei tatou, talu tatou li o Yesu Keriso. A wā ono le pule tonu, a le tatou o tua, i lona alofa tūnu a tele, ua ia au i nā tuai, ia te ia, le tino o le tatou tina, o lana au auna tina, o lea o tatou tu i nā tuai, o lona tino i le tunga mau, ole ele, ile ele, ole lefu, ile lefu, male efu, ile efu. Tātou te matua tali tonu, ma le matua wha moe, i le toi tutu, rana whanau a me o tua, i le ola e whawawau, ona o lo tatou o li, o Yesu Keriso le malamalama o lo tatou ola. O lena li ua o tatou nei tino o leanga, ina ia whaia e whatatau, i lona tino matango o fie, e tusa ma le mana, na whaia ai o na whatoi lalo ina ai, o mea uma, o le nei soifuanga. Amu ia e uoti, o ileri. O le au tatou pese atu, i le pese, o le manu malo, ale au whatotua. Le pese o atoe tu mai Yesu, ua maro i Yesu mama, le soi mariuia, e moli mawai rasa. Leiato sili se, o le malio lo lava le pele o Yesu Keriso, o whaato i lalo i nai leoti, malona malo longa i le oli o le sanga tu mau e whawawau. O le while mu hoi mai Leiatua,
o lo sili lava i mea manatu i ai. Leo i nai o tō loto, a toa ma o tō ma whau uma, i le poto, ma le lofa o le atua, ma lona alo e Yesu ke riso o le tātou o le atuai. Le atuai whana mai, wha mai se mai. Se leo ina lei whanua paia, mai le malosi o natura, o mea le whaia, mafuie, ai mai se matangi ma wha marorosa. Le atuai, se whapa ina nei whanua, a wai paia lava lau whanau, o le whapaia ina, i lo ma loe whawa wau e ala ia Yesu ke Riso. Tu mau mai, i o mātou lunga o lau whanau whatua tua umai le lalo rangi, o le manuia ma le file mu, o le atua o mātou te maa, i le mare alofa Yesu ke Riso o mātou ri, ma lo mātou paola, ma futaina i mātou i lo la whamanga, ni maso uma, no atu paola. Eteuati o wanga ra fu ra va sta na tu ya ra ta tu o ia pa tai
Dengan PBC ada. Ini cuma ya. Oh, mayo. Thank you.